ХӀинца вай дӀайолор ю хӀара эфир, иншаллахӀ. Массо а керла баьхкинчаьрга ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, массо а марша догӀийла, тӀаккха вай баккхийнаш хьан чу баьхкина, потихоньку хӀинца хьан бохуш бу кхин а чу. ТӀаккха вай къамел деш цхьаъ вистхуьлуш волчу хенахь дехар ду шуьга юкъа ца лелхар. И вистхила ваьлча а цхьа жимма цуьнан пауза а луш, юха жоп луш вайга лушчо жоп луш, я хаттар лучо хатта луш, иштта дӀахьур ю вай хьонах пайда а болуьйтуш вайна, иншаллахӀ. ТӀаккха Анзор ву кху чохь, Жамбулат ву, Нохча Махко ву, баккхийнаш бистхуьлуьйтур бу вай, иншаллахӀ. АллахӀ Дала хӀара вайн беркате а йойла, ларамций хаза дистхуьлуш, иншаллахӀ, дӀадоладо-кх вай хӀара. БисмиллахӀ. Анзор я Жамбулат, муьлххарг цхьаъ вистхуьлийша, бисмиллахӀ. Вежарий, массаьрга салам-маршалла ду шуьга. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. ХӀинца тӀаьххьара деш долу кегийчу наха къамел хезира суна, сацо везар или сацийча хӀокхуьнца дац цхьа Ӏадита везар и дискуссия эр ду-кх вай, иштта еха хьайогӀуш ю иза. Шен агӀо хуьлу цигахь дон. Цхьа тӀех таг, цхьа таг мел харц валахь а, и цхьа таг тӀех вийца волуьйтуш, нахана гӀийла хета и таг, цунна сий тӀекхийча а хета, иштта дацахь даже. ТӀаккха, естественно, адамийн психологи муха ю шуна аьлча, цхьа дагана гӀело еш гича дон, ша Дала кхоьллина шена чу диллина фитра ду иза дон, цунна тӀехӀутту и стаг дон, гӀело еш ю кхунна дон. Цундела и эффект ца хилийта, цхьа шеко яц, цхьа тӀехдаьккхина, цхьа луьйш хӀумаш вай дийца а ца дийцина, суна дагадогӀуш, масала, кху чохь волу Нохча Махкочо ша дуьйцуш дерг даима цунна багара даьлла дешнашций, цо баьккхина когаций бен хӀума ца олу, иштта Анзорс олуш ца гина суна. ТӀаккха иштта кхиболчара олуш ца гина суна. Амма цу агӀора хьа, хӀокху агӀора ала а ца олуш, дийца а ца дуьйцуш, тӀе а ца кхуллуш, бухтан дегдийцар ду, а именно тӀекхоллар дуй. То есть гӀийбат дегдийцар ду, бухтан тӀекхоллар ду, и тӀекхохкарш, причём и тайпа тӀекхохкарш бахьана дон, таг вийчий дон, шарӀо дон, хӀунда вийна а хӀоттур дон, чӀоццо тӀекхохкарш дон, хуьлу цу агӀор хьа дон. Но чӀогӀа говза хуьлу, руками дон, других людей, тӀаккха и иногда даже дон, безымянный дон, безлицый нахе волу цхьа тролльш хуьлу кху чохь дон. Иштта болх хьаболуш бу. ХӀинца цхьа лазар деана шуна дон, хьан деана. Муьлхачунна те ле? Фейс, фейс. Бакъдерг аьлча, лазар догӀуш бу кху чохь цхьаберш дон. ТӀаккха ца кхетар, со цхьа хӀума элира соьга. Цхьаъ дуьйцуш шена юкъа хир ву, хьан микрофон хьаллеттера. Бехкам вела, бехкам. Алита Абдумалик, ФЦК пуй, Цуьнан ца хууш тӀетаӀа элира и моьтту. Ага, мегаш. Ца хууш тӀетаӀа элира моьтту. Ас и хӀунда дийцара, и предусловие хӀунда дира ас тахана, тахана суна хьахетарехь, хӀинца хӀокху чохь болу нах, вай кху чуьра хьалхарнаш а, эр ду-кх вай баккхийнаш а, цхьа хӀуманна, вай гӀуллакхана саготта арабевлла бу. Шераш ма дахара вай дуккха и нах бакъболуш. Бан бара уьш дона, амма хӀинца тахана вай еш йолу призываш яц иштта, цхьа нахала ца даккхий, цхьамма хир дацара теший, ва цхьа ца до теший бохуш долу хӀумаш бахьанехь, цхьа шайн кхетам боцуш, я шайн лаам боцуш, ма ца Ӏийний и нах дона. Цхьамма чу а оьзна, духу а оьзна дона, Ӏийна уьш дона. ТӀаккха и мел хила еза и лимит доверия дона. Масала, Ӏедал хоржучу хенахь дона, 4 шарна хоржу Ӏедал. Причём аса 4 шар чохь дона жёстко критиковать до иза, тӀейиллина йолу обязательстваш выполнение требовать йо цаьргара дона. Иштта таком режиме болх беш хуьлу церан, чӀогӀа жёстком режиме болх беш хуьлу церан 4 шарахь дона. В итоге 4 шо дӀадаьлча, отчёт дала езаш хуьлу, если къам оцу балхана реза ца хилахь, шолгӀа сроке харжа а ца хоржу, президент валахь дона, депутаташ балахь, уьш ца хоржу дона. Иштта ю бакъ йолу Ӏедалан реалиш дона. Тахана вайнага цхьа чӀогӀа интересная ситуация ю. 10 шераш дона, десятилетие олу гӀазкхаша дона. 10 шо, 10 шераш, цхьа 10 шо, кхин 10 шо, 10 шераш дӀаоьху вай дона, цхьа хӀума хийцам ца хуьлуш. Я цаьрга жоп доьхуш нах ца хуьлу, я цаьргара хӀума требовать деш нах ца хуьлу, тӀаккха тем более шаьш Ӏедал ду бохуш бу уьш. Ну, тахана иштта хила йиш яц иза, иштта Ӏедал хуьлийла дац иза дона. Аша аьлла, цхьа нах меттах бевлча, в конце-то концов, тӀаккха уже, ас эр ду шуна, сайн хетарг, хӀумма хила а ца лууш, хӀумма хийцала а ца лууш, цхьа дикачу агӀор хийцам хила а ца лууш, и долуш дерг удовлетворительно хеташ болу нах буй, оцу хӀуманна реза хила Ӏаш болу нах. Царна чисто шайн самообманан там хилчахь дона, и Ӏадитинаш олу цара дона. ХӀума дац иштта цхьа Ичкерин цӀарах дона, хезча цхьа стаг хилчахь. А всё остальное их устраивает дона. Летом домой с детьми дона, зударий боьлху, шаьш боьлху цхьаберш дона. Эццахь цхьа жимма глотка Родины наглотнуться до хьа бо кхузахь дона, шайн европейский цивилизация дона, работа, стабильность, там, полцунах, в любом случае, обеспеченный ву, болх бахьа, ца бахьа дона, тӀаккха берашна дешар, кхидерг, шадерг ду кхузахь дона. На самом деле, аса нехан, дукха болчу нехан самообман ю аьлла хета суна дона. И в итоге и нах кхузара лаьцна ца кхоьхьуш бу, церан бераш, вай бераш ду кхуш дона, вайнаш исключать ца до вай дона. Царна, церан участь незавидная ю дона. Церан тӀаьхьало незавидный. Баккъал вай цхьа хӀума хийцадан лууш далахьа, вай проблема обозначить ца йича, вайга хийцалур дац шуна. Вай проблема хӀара ю вай аьлла, и обозначить йина. А муха йира вай обозначить, если озвучить ян йиш ца хилча, ну, первоисточник озвучить ян йиш ца хилча? Да, оцу первоисточнике ю шен цхьа предпосылкаш. И стаг цо и хӀума дан, цунна а цхьа шен предпосылкаш хилла, цхьа Эмират кхайкхийна, цул хьалха цхьа кхин цхьа событеш хилла. Это мы всё не исключаем, но в любом случае здесь и сейчас, сегодня нам нужно решать конкретную проблему, которая упирается, да, в человека, который упирается в его круг, который упирается в его политику, который заявляет о себе как о власти, ну, так, и власть критиковать правовое государство чохь, где есть плюрализм мнений, даим нормально хила ду иза. Суна га ма ца гина, со вот тӀаккха ба, если бы там говорили, что и цхьа оскорбительные слова его адрес, если бы говорили, ну, на него наветы, ну, что он является работником иностранных спецслужб, или там, иза дац кхузахь дуьйцуш дерг, валлахи, тахана суна ас хӀинца хьахир нохча махко, Анзор, кху чохь в основном воккхавег, суна церан багара хеза дац, я сан багара цхьаьний и ца хезий хаьа суна. Но ас аьлла дона, договороспособность яц, политический провидение яц, может быть, из лучших побуждений дона, политические амбициш, политические деятели хила езаш ю, уьш а вай кхеташ ду, лишь бы они не доходили до такого края, за который это несёт дона вред национальным интересам. И амбициш понимать йо, ну, есть ситуация, от которой сегодня мы вот пришли в такой тупик, дона. И эту ситуацию надо исправлять, бохуш, иштта критики ас даима дона. Сан докладаш тӀехь и ду, ас еш йолу видеош тӀехь и ду дона. И ма дийца бохуш берш, суна бакъдерг дийцича, и нах хӀума хийцадан лууш ца хета суна дона. ХӀунда аьлча ца дийцича, хийцалур доцу дела дона. ХӀума дийцича бен, проблема, тема обозначить ца яло, обозначить йина бен дона, цунна решение ца карайо, цунна решение йийцуш карийна бен дона, тӀаккха нийса когаш баха а ца дуьйло. А нам далеко до того, чтобы не то чтобы достичь успеха, а даже начать двигаться в правильном направлении, не обозначив проблему, не поняв её. Иштта хета суна и дийцар тӀехь, ца дийцар тӀехь. ТӀаккха ас юкъера барам лоцу-кх сайга хаьттича дона. Вообще, тема хьаха ца еш суна, табуировать а ца еза иза дона. Цхьа тӀех юьйцуш дона, и хӀума сийса а деш, цхьа адамийн психологи ю, Дала чудиллина долу, и адаман чуйиллина йолу естество ю-кх и фитра дона, что таган Дела, таган тӀехь ма чӀогӀа тӀебирзинара нах сен хьийзо те яра дона. Адаман и дагадогӀур долчу кепара цхьа дукха дийца деза а ца хета суна дона. Вообще, хьаха ца деш дона цхьа дехка а дихкина, сацо а ца деза и хӀума дац суна. Иштта цхьа юкъера барам лаца безаш бу аьлла хета суна оцу вопрос тӀехь дона. Ас хӀара хӀинца хӀунда олийра, хӀокху со чу веана, цхьа 5 минот хан яра дона, со вистхила волавелла дона. 5 минот чохь, хӀокху чохь кегийчара дуьйцуш долу, сан хезна долу къамел тӀера хьадира ас хӀара къамел дона. Иштта и барам лаца беза аьлла хета суна дона. ТӀаккха кхидӀа дона, биснарш а вистхуьлуьйтур бу вай, юха сайн тӀе а дала, тӀе а ду ас дона, Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Марша вогӀийла, Нохчмахко. Делера салам маршалла хуьлда. Аса эр дара цхьа ши дош. И вийца, валлахӀи, лаа ма ца лаьа, но ца вуьйцуш Ӏадда цо ца вуьту. Цо лелош долу хӀума тӀаккха цхьа билгалдаккха дезаш хуьлу. ХӀинца Украине а вахана, нохчийн къоман цӀарах къамелаш деш, встречаш еш ву ма вай. И бакъо йолуш, дан хьакъ долуш деш дуй уьш, вай цӀарах деш хилча и къамелаш. ТӀаккха дуй аьлла я дац аьлла, цунна жоп вай мичахь лаха деза? Вай хилла болу президенто, шолгӀа хилла Цул тӀаьхьа веана президенто, муджахӀидийн амиро, тахана сан Мажлис Шура, ГКО Мажлис Шура юьйцу, тӀаккха ГКД цунна тӀетевжина кхоьллинера, бахханзе дӀаяьккхина ГКО Мажлис Шура хир ю, цунна низам кӀел даккха деза боху цара. ТӀаккха и ГКО кхоьллина волу Масхадов, АллахӀа гӀазот къобалдойла церан, и Мажлис Шура ГКО вовшах тоьхна, ГКО Мажлис Шура ма ярий, тӀаккха цу юкъахь хилларш, хьалхабевлларш, Басаев Шамил, Масхадов Шабегги, цара-м ца магавора и цхьанне хӀуманна. Цара мага ма ца вора и, хьалхаваккха а ца магавора. Ша верг ву ала а ца магавора. ТӀаккха и ГКО Мажлис Шура кхоьллинчаьрга магийна стаг вац-кх и. ТӀаккха хӀинца шегара ша ву бахарх, вай къобалдан дезий тӀаккха? Аса дӀакхелхина къонахаш магийна вац и тӀаккха. Суна лично ца мега-кх и цара магийна ца хилча. Цул тӀаьхьа цуьнгара дийлинарш цхьаьна тӀетоьхча тӀаккха. Гуттара а ца мега-кх. ТӀаккха нагахь санна вайн юкъара барт ца хиларна, бохарна хӀинца цунна реза боцу шорта нах хилчи, цунна реза болуш нах хилча, иза вайн юкъахь источник фитны хуьлуш ву и. Яблоко раздора олу-кх. ТӀаккха делахь шена тӀетевжаш берш бу, амма шена дуьхьал берш инзаре дукха бу. ТӀаккха ша хӀун оьшуш ву? Юьстах ма ца волий, юьстах ца валаро гойту, и юкъара барт бохийна лаьтташ верг и вуй. Ша бахьанехь барт бохуш хилча, Дела шен дуьхьа юьстах вер ву-кх, цуьнах доьзна ма дац вай къам, вай къоман гӀуллакх а дац цуьнах доьзна. Ткъа и воцург мила ву бохуш. Ӏаш доцу къамелаш до, дукха бу-кх и воцурш. ТӀаккха цо нисдина хӀун ду? И ма ву цхьаъ къахьоьгуш волу. Цо нисдина хӀун ду? Цо дина цхьа хӀума хьадийца шен делахь. Цундела шена тешам ца луш, я ша векал вина а ца хилча наха, дӀавала веза шегара ву аларх ма ца тоьа. И дӀаваьлчхьана, валлахӀи, цуьнга бохур долуш хӀума ма дац. Цхьа цуьнца тӀом бан гӀерташ вац, цхьа и вен гӀерташ вац, цхьа цуьнан чу гӀертар волуш вац. Делан дуьхьа дохко ваьлли, ваьллехь юьстах вала, всё. ДӀадаьлла-кх и дӀа. Ша дерриге дов дӀадаьлла-кх цуьнца. Цхьа а хӀума дац-кх цуьнца. Вежарий. Ассаламу алайкум, вежарий. ВаллахӀи, больше болу от 18 до 28 лет болу молодой нах Европе уже 10 шо тӀехь даьлла Ӏаш берш. Цхьанне ден царна уже вайна политика. Цхьанне ден тӀехь хӀоттина дӀабаха лууш бац уьш процесс вай Нохчийчоь мукъа яккхарна. Мукъа яккхарна. Но цхьа хӀинца точно хьакхаьчна дӀахьаьжча, реально пайдена хир волуш волуш амир хилча, цунна тӀехь хӀоттина шаьш тӀом бан гӀур дара шайна хета. Но хӀинца Закаевна дуьхьал къамелаш дара, я шайца ассоциация хьаястара, иштта нах хила валара, шайца цхьа поддержка хир яц аьлла, кхерамаш даган чохь хиларна, иштта цхьа а результат ца еш, нах дӀа Ӏаш бу дальше. Цхьа ассоциационный поддержка ца хилча, цхьа лекха хьалавала хала хуьлу. Первые 10 лет вот цхьа хӀуман юкъа болх бечу хенахь, хьайн обустройство еш хуьлу, цул тӀаьхьа уже кхин цхьа пхи шарахь цхьа дополнительные условия шу хьожу, и уже пхи шу даьлча жима къанна ло хьо, и уже ахча цхьа жимма ца керда дӀавуллуш ду хьан. А кхузигахь болу пхи шу тӀехдаьлла вай Европехь болу дукха нах бакъ бац. Эцу 300 тысяч адаман юкъахь 10 тысяч хир ву примерно, 15 тысяч. А биснарш цул тӀаьхьа тӀебаьхкина бу хӀинца цхьа а киснахь, я цхьа а копейка йоцуш, я цхьа а латахь квартира йоцуш, дукха нах бу вай. Вайн ницкъ цхьалха тӀехӀиттина цхьа истори яра-кх, страсбургский палаткашна чохь Ӏаш бу бохуш цхьа. Вайн чӀогӀа тӀаьхьадийтар-кх цхьа, эфира еш даже чигатар тӀаьхьа. Даже эца гӀура, даже вай парламенте вай жиш тӀебахана гира цунна, дагар шайгара цхьа а ма дан гӀуллакх ца хилар цхьа, а вай бу чӀогӀа бу бохуш берш батальон хьалхавала ахча догӀу кхайгахь, но вай хӀинца болу нохчашна цхьа а даже инфраструктура яц цара гӀада. Даже и ша цхьана йолу исламский банкашна царна бистагӀилин, маьждигаш а дина, маьждигаш царна ассоциацияш еш, я отдельно цхьа цхьана городехь вовшахкхетта болу нохчашца цхьа заводина хьажа гӀерташ, цхьа фабрике гӀерташ, цхьа а хӀума ца гина-кх суна. Вайна просто уьш бу-кх цхьа интернетан чохь мичахь ловза ловш хан дӀайоккху, дӀа муха йоккхур яра теша ца хууш. Са дара хаттар, Джамбулати кху чохь вуй? Салам алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам. Хатта. И ГКД легитимный орган юй, или хетий хьуна, нагахь санна иза на основе ГКО хьайогӀуш орган власти ю бохуш хилча? Нагахь санна яц аьлла хьан хетахь, цунна иштта хьайн хетарг дало дарий? Жамбулат кху чохь ма ван вуй? Вон, Абдумалик. Абдумалик, Анзор вист ца гӀо те, со бакъдийча вистхила хӀума дан ду сан дон. Анзор вистхилча хила ву со вист. Хьоьга хаттар дина, Жамбулат. ГКД нийса хетий хьуна бо? Ца хета дера дон, ГКД нийса ца хилар ас. И кхоьллинчу 17 годехь дуьйна дукха дийцина ду ас видеошкахь. И хӀунда кхоьллина а дийцина аса. Шайн вай барт-маршо юкъа яьлла, барт бен цхьа хӀума а ца дуьйцуш. Без предварительных условий олу аса шайн, вай маттахь, вайн багирзина яц и фраза. Хьалха тоьхча бехкамаш боцуш эр дара цунах, аьлча алам делахь, и хӀумаш вайн багирзина ца хилча, и выраженеш ю, тӀаккха ца кхета адам дон. Иштта без предварительных условий вахьа ховш и дон. Вай цхьана маршоне сатуьйсуш хилча, барт байтиш аьлла. Уггар хьалха арабаьккхинарг и некъ бара вай, 17-гӀа шарахь дон, февралехь вай йоккха митинг йинчу хенахь, дуьйна цигахь векал дина нах, оцу митинге гулбеллачу нехан цхьа мажмуӀа эр ду-кх вай дон, цу юкъара цхьа бевзаш болу нах, цхьа 60 стаг сов вара моьтту суна уьш дон, оцу 1000 стаг юкъара хьаваьлла. Маьждиг чохь вахьа а хевшина, барт бира кхетахь дон, цара и болх тӀе а биллира барт-маршонна. Шайгара тахана наха олу-кх шу хьан векал дина олий. Европехь тахана 1000 стаг гуллуш вац, иштта наха динера-кх векал дон. Цу хенахь цӀе ма яцара тиллина. Делахь и первое условие яра-кх царна. Уггар тахана хӀинца наха тахана юьйцург ю, 22-й год. Хьосал 17-й, 22-й, пхи шо ду цу юкъахь дон. ТӀаккха тахана тӀаьхьа ду иза вай цхьа. ХӀума тӀаьхьа дуьсу вай хӀуманна дац дон. Тахана Украинехь тӀом баьлла, дуьнен чуьра хьалхийцаделла, хӀинца вай барт бе бахарха, цунах барт хир бац, хӀинца уже гонка йолаелла политически. Шен хенан меттах даьлла. Цу хенахь цхьа хьесап дина арадевлла а дара делахь. Вайна гуш ду цӀахь хилларг, Эмират хилларг дон, Сирехь хилларг, тӀаккха пхи шо хьалха хӀинца невероятно хета дон, но цу хенахь дуьненан хӀуманна мах хадош, хьесап деш, сан цхьа а шеко яцара, 18-гӀа шарахь дон цара Украинехь динарг, иза 22-м хир ду ца хаьара суна, 25-м хир ду ца хаьара суна, 20-м хир ду ца хаьара суна. Ас алам где-то 23-й год делира хетахь. С Россия чохь дон цхьа хийцамаш хир бу аьлла. И дагадогӀуш соьца болу накъостий бу хир бу. 17-м дон дӀаюьйлур ю уьш, мы можем щас опоздать. Сегодня рано, завтра может быть поздно олуш, цхьа гӀазкхийн пословица, и пословица а ялуш. Иштта хийцамаш хир бу элира дон, тӀаккха цхьа. И хӀун ду прогнозирование, кхин дерг уьш, Дела воцург цхьа да вац. Ну, политический прогноз шегахь цхьа Ӏилма долчуьнга ялуш ю иза дон. ТӀаккха иштта долийна дара вай, хӀума дац дон, цу хенахь бинехь дика бара и барт, и барт ца хилча, юха а тӀаккха кхин цхьа некъ, вайна моьтту цхьа хӀума, хӀинца и тӀехь детта шу, барт-маршо яцара, барт-маршо яцара, барт-маршо эхар де кхаччалц дон, ма яц иза дон, барт-маршо вообще нохчийн къоман юкъахь дон, барт хилар хӀун ду, цхьана идея тӀехь уьш совцар. А не то, что каждый цхьа таг массо а вовшах реза а волуш. Иштта хӀокху дуьнен тӀехь тахана а дац цхьаъ къам, аша тахана пачхьалкхаш бӀешерашкахь лаьтташ йолуш муьлхха а дуьнен тӀехь гӀарадаьлла дон, шен эскаршца я дуьне вахтаьӀна йолуш йолу Америка хуьлийла иза дон, я кхин йолу яккхий пачхьалкхаш хуьлуш те, церан цхьанний а бац шуна барт, вайн чӀогӀа нийса ца хета вай барт бохучо. Барт, в общем, хьайн къам хьаэцча, цхьана идея тӀехь дӀадоьдуш хила. А цу юкъахь дуккха а разный мненеш йолуш нах хуьлуш бу дон. Цундела суна и цхьа вай кхетамаш кхиор тӀехь хета суна дукха дерг къахьега дезаш дон. И барт иштта барт бу иза дон. Именно кхаа стагана юкъахь барт аьлла а дацара иза дон. Но и кхо стаг тахана хьалхара хилча, церан къовсамаш вай бухахь болчарна тӀебоьдуш хилча, тӀаккха цаьрца барт бар дара, вай цхьа динехь дон, цхьа хьерадаьлла хӀумаш дуьйцуш болу нах дон, цхьа динера нийса хорш чу берза бар дара. ТӀаккха вай елла йоьжна Ӏуьллуш йолу дон, Ичкери, маьрша пачхьалкх дон, тема юна я денъяр дара, дуккха а Ӏалашонаш яра оцу барт-маршоно шена тӀелаьцна, цӀе цунна иштта хиларх. И цӀе а дон, оцу вай хьоьгуш долу оцу къина, цхьа усреднённый, главный суть хьаяьккхича, вайна единство идеи и достижение независимости аьлла, иштта билгалъяьккхина яра и барт маршо. А не то, что хӀинца кхаа стеган барт хир бу, ца хилахь, всё, идея чекхъяьлла боху ма дац тхуна. ХӀо, хӀинца тахана шу барт маршо аьлла дӀа а дуьйду, тахана цхьа кхин хӀума деш ду шу бохуш, и тӀехь дац, иза нийса дац тхуна. И хьалха дийриг деш ду. Просто оцин хьалхалера мур чекхбаьлла, шолгӀа мур чекхбаьлла, кхоалгӀа мур чекхбаьлла, тахана биъолгӀа мур бу дӀахьуш берг тхуна. Хьалхара мур иза царна юкъахьа маслаӀат дар, без предварительных условий, чекх ца белира. ШолгӀаниг таллам бар дон. Таллам бира, и таллам бинчул тӀаьхьа дина иза Ахьмадс и ГКД бохуш долу, и указ ара а доккхуш, и орган. ХӀунда дина и таллам бича, цунна хаьара дон, гучудер ду шен Ӏедал бух ца хилар дон, ша кхоьллина долу. Таллам ма биннехь гучудолуш ду иза дон. Тахана муьлххачу наха и бича бан ма беза и таллам, царна а гучудер долуш ду иза. Тхо хетахь цецделира, тхуна цхьацца хӀумаш хаьара, ну, массо а тхуна ма ца хаьа, и телча бен, именно цунах бала а кхаьчча, цхьа хӀума телча бен, хьо массо а деталан тӀехь ца кхуьу. А тхоьга баккхийчара элира, вана хӀокхахь цхьа а ма ца хилла уьш бакъ Ӏедал аьлча, бела а бела. ХӀинца а кхузахь цӀераш шех шайна луур дуй ца хаьа церан. Вай хьалхалера нохчийн шира политикех пхиъ-ялх стаг дон, элира шуна дон, вела а вела, тхуна и хууш дара аьлла. Ва шайна и хууш хилча нахе дӀа хӀунда ца дийцира ша аьлча, хӀун толур дара тхоьга ладугӀур долуш мила вара? О, дийцар чекхдаккхало. Иштта элира цара хьан алам, ну, суна гуш дерг хӀун ду, и дац цара и ца дийцар. Цара и дийцча, тахана хӀинца цара тхуна тӀетуьйсуш ченаш ю, уьш шайна тӀетуьйсур ю хууш дон, тӀаккха. Тхо-м цхьа организаци, цхьа вежарий, кху цхьа нах дара тхо дон. ХӀора цхьана стагана шена тӀекхуьйсуш и тайпа боькъал ла хала ю иза дон. И стаг велла дӀавала веза, я летта велла дӀавала веза, я дог иккхина велла дӀавала веза. Иштта хӀума ду и дон. ТӀаккха тахана хӀокху вай накъосташна, вай бечу балхана тӀедуьйцуш дерг именно и хӀума бахьана ду. Тахана мел Ӏедал ца деза, со воккха хилла, со Ӏедале гӀерташ вац бахарх, валлахӀи, дон, кхин хӀума ца го суна кхузахь дон. И дезар бен, оцунах юха ца валар бен дон. И ца хилча тахана хӀара питана, хӀара дов сацо йиш йолуш ма дара дон. Иштта и мур дӀабелира, тӀаккха уже хӀара нахана тӀе ца даьккхича дер дац аьлла, и нахана тӀе даккха ца даккха аьлча, нах тахана ма кхарда бен олу-кх вай юха а хьовсал, и тхуна дӀадахана некъаш ду уьш. Тхуна дӀа тӀехбийлина мур бу и дон. Это пройденные этапы. Кхаа шарахь дон дехарш дира. Тхо кхаа шарахь просто дехарш деш, хевшина цхьаьна тхо оцу шерашкахь оха дуккха белхаш бира дон. Цу шерашкахь ассамблея а кхоьллира. Нехан хьашт кхочушдеш йолу дон. Цу шерашкахь дон дукха вайна кхетаман, кхиаман белхаш бира, автопробег еш, кегийчу нехан Ичкери теми тӀехь дог-ойла гӀаттош, самайоккхуш, цхьа адаман гуш дала хӀума деза дон, дийцча ца тоьа дон. Иштта цхьа гуш йолу акцеш еш, юха оцу кхетам тӀехь болх бар дара дон. И байракх хӀинца массара а айъеш ю иза дон. Хетахь хӀара старый, хӀара Ӏедал ду бохучара ревновать деш, а молодойчарна тхан гӀутта хеташ лаьтташ яра и байракх, тахана уже дӀа и хӀума тӀехдаьлла вайн мел, тахана цу тӀехь къийсам бац вайн. И преодоленный ю и барьер, эр ду-кх психологический. Цхьана балхо йина ма ю и преодолеть. Ша-шех хила бац и хецам адамийн кхетамашкахь. Иштта цхьана арабевлла къахьегна ду иза, иштта белхаш дара оха деш хетахь дон, шерашкахь. ТӀаккха дежурныйхь леттача а дон, кхидерг хилча а, кхузахь СМИш, средства массовой информации. Цаьрца чӀогӀа болх бина, нохчийн тема прозвучать дина, дӀа а хезна, тӀаккха Ӏедалшца зӀенаш а тийсаелла дон, хӀунда аьлча хьо цхьана нохчашна тӀекхуллуш йолу харцонах дуьхьало еш хилча, хьуна хьайна тӀедогӀу и Ӏедал. Салам алейкум. Хьаниф, салам алейкум. Шу муьлш ду? ХӀа? Юкъе кхаьрна, юкъе, ва алейкум ассалам. Юкъе кхаьрна. Иштта шу муьлш ду, аша хӀун боху, шу хӀун лелош ду аьлла, тӀаккха иштта и зӀенаш а тийсаелла, уьш оьшуш яра вайна и зӀенаш, тӀаккха цара боху, шу хӀинцалц шу нохчийн къам а, шуна муьлхачу агӀор тӀекховда деза ца хаьара тхуна дон. Шу цхьа да а ву аьлла, цхьа да а вац шу, цхьа организованный ду аьлла, организованный а дац шу, хӀума тӀаккха уже шуна наха тӀедуьйцуш дерг, тхан талла цхьана агӀор аьтто ца хилар, шу екъа негативный гӀазкхаша шуна тӀекхуьуш йолу негативный бен мнение тхан кхин хила меттиг бацара. Тахана Делан къинхетам бу-кх шу цхьа обратная связь шуьца наладить дан дон, иштта шу организоваться дина. ХӀара барт-маршо йолуш, хӀара ассамблея йолуш. И иштта йовзар бахьанехь, и барт-маршо, хийла барт-маршос цул тӀаьхьа йина йолу ассамблейс куьг язйо, кехат язйо бахьанехь, хийла аравоккхуш волу таг сацийна, ара ца воккхуш. Массо а вай сацалуш вац, хӀунда аьлча хӀокхеран шайн цхьа всё-таки законодательная база ю, шайн цхьа критерийш ю кхеран. Даже за эту законодательную базу сверхполномочийш ю кхеран цхьацца некоторых особых случаях дон. Цундела это не панацея от всего. Массо а вайга дало ма ца боху вайга дон. Цхьаьнгге а ца дало. Но вай дуккха а дика болх бина вай дон. Дуккха а хӀокху Европехь вай нохчий, къаьсттина Францехь а дон, дукха событиш хуьлу, нохчий кхузахь дукха а бу. Кхидолу къаьмнаш эдала меттиг ю вай дон, тӀаккха кхузахь событиш кхечахьчул алсам хуьлу, кхечу Европе пачхьалкхашкахь хуьлуш йолу шайла событиш. Цхьаьна доьхча оццул событеш, Францехь хуьлу нохчийн къоман. Иштта цхьа Дала нисдинера кхузахь дона. ТӀаккха вай цу агӀор чӀогӀа къахьоьгуш хилла, дуккха дика белхаш дойла хилла вай дона. Цундела беккъаца нехан барт бе бохуш Ӏина дац тхо шерашкахь дона. Кхидолу белхаш дина вай. Амма в итоге тахана тхуна бехке дуьллуш ду, аша барт ца бина, шайга барт ца балуш хилча, юьстах а доьлуш, Ӏад а ца Ӏина, аша дона, нахала ца даккха дезарг нахала даьккхина, ва ца дуьйцуш хӀун ду дона, тӀе ца кхуллуш хӀун ду, бехке ца дуьллуш хӀун ду, хьан деш ду иза, аса новкъахь дона, къа ца хьаьгчо деш ду иза. Къа хьаьгчуьнгара гӀалат дер ду. Шеко йоцуш тхоьгара а дийла а дина гӀалаташ, амма валлахӀи дона, тхо доладале хилла долу хьаллий, тхо дуьйла а делла оха, машица шерашкахь бина белхаш цул тӀаьхьа хӀоьттина долу хьаллий цхьаьна тера дац, баш-башха ду иза. ТӀаккха тхачул дукха аьтто ма бара аса Ӏедал ду бохучуьра, белхаш бан аьтто бара. Цаьргахь статус лакхара яра, царна Ӏедалш довзар, тхан иштта цхьа на низовом уровне довза деза иза цхьа вукху листарций. Царна дӀабоьлхуш шайн представительно Ӏедалш а девзина, довза йиш а яра дона. Аса къомах бала а кхаьчна, динехь церан къахьегарш дан йиш яра церан дона. И массо а тӀехдийча, и Ӏедал ша доцчехь ду бохуш хилча, кхин хӀума ца хилча, тӀаккха Дала вайна массо а хӀуманна дона некъ боьллуш бу, ахь цхьа ког баьккхинехь. Тахана кхин ницкъ гулба, кхин ницкъ кхолла, вай бахьана долу дукха хан ю. Вайн Дала и аьтто хьуна хьабиллина дукха хан ю. ХӀинца хӀара и дан дона вай съезд йолийна вай дона. И съезд четвёртый Ӏедал ду. Ӏедал аса дӀабахьа юха тӀаккха башхалла хӀун ю? ХӀума цхьаьна тера а хеташ вовшах дона. И башхалла йолуш вара. Вай Ӏедал кхолла дагахь дац дона. Ӏедал вайн аренца оьшуш дац аьлла, вай иза убеждение ю. Оьшуш дан а дац иза. Кхузахь хӀун до аса Ӏедало? Тахана дан хӀума дац аса Ӏедале кхузахь. Ӏедал цӀахь хила дезаш ду. Ну, кхузахь аса вай политикан къовсаман цхьа ницкъ беза вайн, цхьа орган еза вайн дона. И кхоллийна вовшах кхетий, цхьаьна и бертахь, нах буьйкъур боцуш. Нехан ойланаш юкъур йоцуш. Ну, даима хьалха бевлла лидерш ма ю нехан ойланаш, ну, адамийн шаьш ма ца екъало ойланаш. Дуьххьара тӀом дӀабаьлча ма екъаелира иштта. Цхьана герой Шамил хетар, вукхуьнан Зелим хетар, кхочун Аслан хетар, воьалгӀачун дона Ваха хетар. Иштта ма ю, тӀаккха церан барт ца хилча, тӀаьхьахӀиттинчеран ца хуьлу и барт дона. Церан екъало и ойланаш дона. ХӀокхо иштта баха, суна хӀара дукха веза, суна важа. Адамийн разный психологиш ю, разный характерш ю, тӀаккха церан разный кумираш хуьлу, разный геройш хуьлу церан, разный лидерш хуьлу церан дона. Хьалха бевллачеран барт, цундела пропаганда чу, зажим хаттарш деш, къамел. Далахь со ваша, со сай къамел деш ву со, пропаганда хьайн хетахь волчуьра аравала а дона, со ваьлча хаттар дан аьтто хир бу дона. Иштта хьабеана бу и белхаш тӀаккха. И ГКД дона хетахь, Ахьмади тхойшин къамел хилла, цо соьга ала а элира, хӀара проект кечйина лаьтташ ю ша. Аша тахана оцу Барт-Маршо судо хьаьжжина дона, хӀара запустить дера, церан зависит деш хир ду элира цо дона. А вот таллам бан ма бинехь цо запустить дира, хӀунда аьлча боцу бух гучубаьлча цхьана агӀор бух бало безара. Иза 2002 годера закон тӀе ца тевжича, ша Конституци тӀехь указано ю действие институтов власти, цигахь у него это не проходило дона. ТӀаккха тахана кхераме дерг хӀун ду, тахана и ГКД дӀаяьккхина, хьалха хилла йолу ГКО состав тахана чӀогӀа ограниченно ю кху Европехь. Суна уьш практически ша беш бохург санна бовза а бевза. Цигахь иштта просчитать цуьнга а дало иза дона. Маса стаг ву, муьлха ойла йолуш ву, тахана юха оцунна тӀехула шена бух бан гӀоьртур ву иза дона. Ша идея дика ю, тӀеман заманна йина ю и 2002 год, и Маджлис Шура дона. Амма цунах муха пайда оьцур? Вот здесь вопрос дона. ТӀаккха тахана цигахь шен и вариант проходной почувствовать дина бен дона, и стаг цунна тӀе тийжаш вац ма-дарра дийцича дона. Вуьшта дона, и закон ша шен заманахь хӀоьттина проблемина йина ю иза дона. Тогда хӀинца тахана кхин хьал ду, цу хенахь кхин хьал дара дона. Цу хьолан пайдена долуш дина ду и закон 2002 года, и орган Маджлису, ГКО Маджлису Шура дона. В соответствии с условиями, требований времени дона. Цу чохь прописано йолу цхьайолу пункташ хийца ца хийца дона, закон 2002 года. А уьш вай тахана хийца ницкъ кхочуш я ца кхочуш, иза доккха хаттар ду дона. Например, дона, тӀам тӀехь дакъа лоцуш верг бен, оцу ГКО Маджлис Шура юкъахь дона, декъаш ву хила йиш йолуш вац аьлла цигахь дона. Прямо текстом указано. Царна юха кхин цхьа хӀума аьлла ду, муджади Ӏалима аьлла дона. Тахана тӀаккха вай цӀахь вайн хаьа дона, Битикаевар тохка лучу дӀакхелхина, Дала декъала бойла дона. Кхин цигахь бисина иштта тӀом беш активный нах бац, амма активные участники джихада аьлла ду. И пункт соблюсти муха йийр ю вай, масалан, дона, 2002 закон тӀехь барт беш хилча дона, чтобы юха воссоздать ГКО Маджлис Шура. ТӀаккха уже цигахь спорный моменташ дӀаюьйла дона. Юха кхин цхьа агӀо ю дона, ша цу юкъахь хилла воцург а ша хилла ву бохуш нах бу. Ахьмад ша а ву бах цу юкъахь хилла дона. Вайна хууш ду, ГКО Маджлисул Шура юкъахьа, именно оцу Нохчийчохь тӀам юкъахь воцург а цара гӀо лича вацара, принципиально хӀоттийна вопрос дара, что цу юкъахь воцург цигахь хила йиш йоцуш. Ша закон чохь прописано активный участники джихада. Цундела и инсинуацеш, и манипуляцеш хир йолуш ю оцу закон гонах. Тахана арадаьккхинарг дика гӀуллакх делахь а, практически дӀа муха гӀур ду, вайн гуш хила деза и хӀума дона. И гуш ца хилча, кегийрхой дона, дика хӀума ара а даьккхина, дика хӀума мер кӀела а Ӏоьхна дона, Ӏехо а хала дац дона. Цундела и закон, хуьлу иза институт ГКО, иза Ахьмади карманный институт ю иза, вайн нохчийн къомана пайдехь институт яц иза дона, шен под свои нужды йина а ю иза дона. ТӀаккха как политическая группа цо ша заявлять вахьара проблема а яц. Любая политическая группа имеет право дона иметь своё видение будущего, свою программу действия и создавать любой орган дона. Но если это заявляется дона, что это всенародный орган, навязывается он всему народу дона, тӀаккха эццехь йолу и проблема. Никто не уполномачивал его делать его. Тахана цу юкъе цхьаберш дӀа а бохуш, кхиберш чу а буьтуш, хьо чу вола а бехи соьга а дона. Гобель дӀанисдайтина иштта, ас буьллур бара, суна проблема яц дона, оьшучохь накъост хилла а, го билла а, гӀо дан а дона. Но тахана никогда в жизни цунна го буьллур болчу нах хилча дона. Это не метод объединения дона, тӀаккха кхин мненеш ю кхузахь дона. Цундела массо а вахьошитиш вай. Элира дона. Ну, делахь аша тахана дӀадийлина, суна тахана хӀара шадерг муха гуш ду шуна аьлча, Российский импери юха а йохь 17-й годехь Нохчийчохь хаьттина долу хьал дуй, и санна долу хьал юха тӀехӀуттуш ду вай нохчийн къоман. Вайн хӀинца Россия йоьхчаш вай олу 91-й год тӀехӀуттур ду. ХӀан-хӀа, хӀуттур дац вайн 91-й год. Вайн цхьа а шеко йоцуш, 17-й, 18-й год хӀуттур ду вайн. Вайна, со хӀулхьал цхьацца къамелехь дийца а дийцина, Катагинский маджлис, Гайтинский совет, Веденский имарат, Узум-Хьаьжи, иштта масийтта юха Горская республика, Тапчир-Муави. И хьал ду вайн хӀинца тӀедогӀуш, хӀинца Россия йолчу вайн тӀехӀуттун дерг дона. Вайн лаахь а ца лаахь а уже цунна билгалонаш уже хьан гучуевлла вайн дона. Иштта хьал хӀуттур дуй. Вай инзаре декъаделла ду, и цхьа а ницкъ бац вайгахь и декъадалар дӀадаккха дона. Вайн чӀогӀа лиъча а ца лиъча а дона. ТӀаккха вай цхьа реалиш делахь дона, и хьал ган а гуш, оцунна кечам бан беза вай дона. Оцу хьолехь хӀун дан деза вай? Суна гуш ду тахана, керла ницкъ кхоллар бен дона, и ницкъ ас бохург хӀун ду, пачхьалкх бух тӀера дӀабоккхуш ницкъ хила ца беза иза дона, пачхьалкхо ца магош дерг, уьш лелор бахьанехь хуьлуш бу и керла ницкъ. Пачхьалкхо, пачхьалкх бух тӀехь ца мегаш дерг ас наха лелор бахьанехь. И пачхьалкх бух тӀера довла а ца довлуш, вай кхолла йиш йоцу Ӏедал а ца кхуллуш, вай мохк юхаберзо цхьа агӀо кхолла йиш ю дона. Иштта и лерина ду, съездехь дийца лерина ду, кийча решение яц, суна сайн решение го, цига хьабогӀучарна кхин решение гуш хир ю. Амма шаьш пачхьалкх бух бохийна, нехан барт бохийна, ткъа шарахь дона хабарш дийцина болу нахана компромиссе бохуш балахь ша ду, шайн хӀума навязывать бохуш балахь вай, юха тӀаккха бах вай, оьшуш дац дона. Съезде Ӏалашонан юкъе доьдуш дац и хӀума дона. Иштта и хӀума ала билгалдаккха а лаьара суна, тӀаккха со бакъдерг лично дона, и хӀума дийца мел дуьйцу, сийса а сийсаш, нехан кхетамаш кега а беш лаьтта иза. И ма хуьллу, цхьа ца ваьлла тӀехӀоьттина хьал объяснить ца дича-м дера дац, кхин а ца дуьйцуша, ваьш арабаьккхина болх ойла тӀеяххийтина чекхбаккха дагахь ву-кх дона доцца аьлча. АллахӀ реза хуьлда, Жамбулат. Анзор, тӀаккха хьоьга дукха дош, бисмиллахӀ, хьо вистхилахь хьайна муха го хӀун аьлла хета. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массаьрга, тӀаккха сайна хийтарг эр ду ас цхьа. В первую очередь, цхьа нийсаче дӀагӀерташ дац, вай хьуьлла цхьа 10 шо хьалха хилларг, 20 шо хьалха хилла долу хӀумаш кега а деш Ӏаш ду вай. Вай тахана кханенан ойла еш ду, тӀаккха и гулам, и вовшах кхетар вай, вай даим ма аллара, Жамбулатас ма аллара, вайна оьшуш а ду, вай дан дезаш хӀума а ду, кхин хӀокху хӀуманна выход яц, хӀинццалц цхьана нахе ладоьгӀуш Ӏийна вай. Цара абсолютно пайдехьа, цхьа барт хир болу агӀо лелийна а яц, дина а дац цара. Шаьш байна легитимный дац бохуша, къамелаш деш Ӏийна. нахана ойла а ца йина, на самом деле. Нахана дешначуьнга ца хьовса уьш, цаьрга хатта а ца хӀоьтту, ма дарра аьлча. ХӀинца и гулам, и цунна цхьа серьёзно отнестись дина, вай даима ара нах цига кхайкха а кхойкхуш хӀума дан деза вай. Цига кхойкхуш болу нах дан дезаш хӀума дуй. Цара шайн дош ала дезаш ду, то есть ас бохург хӀун ду, вай къомо ала дезаш ду, и нах буй, цига богӀур болу цара. А не то, что мы должны что-то навязывать. Вай цхьа диктатура а хӀумаш ма дац и хьуьйла. Ас ма аллара, вот Закаевера санна уьш критиковать бан йиш яц. О, ма ала, ма дийца, и барт бохош хӀума ду, олий, дӀабуьйлало уьш. На самом деле цара бохийна бу и барт. Вот, и дуьйцуш дац кхара. Получается, их нельзя критиковать, хӀинца цара хьадийцарехь. Вай цхьа личный хӀумаш дуьйцуш ма дац и. ХӀара ца дина, хӀара цуьнан звание яц, хӀара цуьнан должность яц, хӀара оцуьнан бакъо яц бохуш къамелаш ма дой вай. То есть самоназванный хуьлу, и боху вай, например. Иза ма ала боху, главнокомандующий вац аьлчи, хӀан-хӀа, ву олу цара. Цхьа къарлуш бац уьш, и нах, цуьнан гонахь болу нах. ТӀаккха вайна цхьа нийсо еза, и нийса некъ лаха а беза вай. Единственное, суна гуш дерг и ду-кх, наха бохуш дерг дуй, нахана лууш дерг дуй, и ду-кх нийса хӀума. А не то, что суна лаари, там, Жамбулатина лаари, или Закаевна лаари. Нет, иштта хила дезаш дац и. Именно къомана, нахана хӀун оьшу, тӀаккха вай гӀалатлонаш ца хьовса а хьовса, муьлш ю, муха хилла, хӀун дина, всё это мы должны изучить. ТӀаккха байна цхьа хӀума далур дац вайга. А именно хӀинца кхана цӀа догӀа дезаш ду вай. Если я тебя правильно понял, Жамбулат, 17-й год, иштта цхьа и хӀума ца хилийта, вай цӀахь и хӀума ца хилийта, тахана и болх бан беза вай. И болх бан беза вай. И гулам бина, тӀаккха реально цхьа ницкъ дӀа а гайтина, и буй хаийтина, оцу тӀехь болх бан беза. ТӀаккха, вернусь к этому, хьуьйла, тахана украинашца къамел хиллера сан, Ӏедалера нах. ТӀаккха цига вахана лелаш Ахьмад ву, Ахьмадца лелош долу хӀума цигахь. И шайга показуха ю боху, показуха ю, цхьанний метте кхайкхина а вац, ша нагло хьан чу веана, тӀе веана бохуш, иштта цхьа къамел доккху цара. Иштта, и показухаш ца лелош, эрна дешнаш дӀасакхуьйсуш, доккхий къамелаш а ца деш, дахьа дийр ду вай, ца дахьа, тӀаккха кхин а 20 шо доккхур ду вай, хӀинццалц ма даккхара, цхьа а хӀума а ца волуш, вовшийн лелавеш. Валлай ца лаьа, цхьанне ле ма ца лаьа, цхьа а вийца а ма ца лаьа, болх бан лаьа оцу хӀуманна тӀехь, вай идея тӀехь, оцу некъа тӀехь. ТӀаккха тахана Жамбулатас, аса, я тхуна уллехь хӀитта болу вежарша бохуш дерг и ду-кх, схьадуьйлийша аьлла, мохь тоьхна, и дӀакхайкхийна ду, улле дӀахӀиттийша, цхьаьна болх бой вай бохург ду-кх и. Цундела и дан деза аьлла хета суна. И дан деза аьлла хета суна. ТӀаккха, да, конечно, критиковать дан а деза хӀума, критиковать дан а деза, цӀераш яха а еза, мила-мила ву дӀагайта а веза, хаийта а деза аьлла хета суна. Нах стенна Ӏехабойтуш бу кхаьрга? Цхьа хӀинца хӀокху чохь дӀадолуш, ладугӀуш Ӏаш вара со. Цаьрга ла ца дугӀуш Ӏад Ӏийча хӀун дара те тӀаккха? Цаьрга ла ца дугӀуш Ӏад Ӏийча, уьш гена а бовлий, хьера а бовлий, хӀинца шаьш главнокомандующий, царь всея Чечни бохуш, дӀалелар бу-кх уьш, я за рулём бохуш. ТӀаккха вайна шолгӀа ваьлла, я за рулём вайна оьшуш ма вац и. Вот. Вай кхиош ву-кх уже, получается так, на самом деле. Иштта и ойла ю сан, вай цхьа критика муха ю, именно по существу. По существу. ХӀара нийса ца дина цо, иза иццехь нийса вацара, иза нийса дац, и бакъо, хӀара бакъо яц цунна, и дан ала а бохуш, и хӀумаш дуьйцу вай. А цара хӀун до, шен цхьа го бу цунна тӀе чу хоьцуш. Жамбулатина хоьцу, суна а хоьцу, кхечарна а хоьцу и го. Цара ца юьйцуш хуьлу тӀаккха, ша долу хӀума цхьа оьзда доций, кхечу массо а кепара цхьа пайда боцуш даккха гӀерташ, хӀара съезд долу гӀуллакх а, и хӀумаш леладо цара. Вот. И методаш вай методаш яц, вай, хаза Дала ма боху, чекх а дойр ду, цаьрца а дойр ду, кхечаьрца а дойр ду. Вот. Цара шайн хӀумаш-м лелор ду, иза провокаторш. ТӀаккха хьуьлла цхьа шаркъ суде кхайкхина аьлла, и хӀума тоже дийций, да, кхайкхина ас. Сайна хӀара хӀума кӀордина дера, кӀордина дера кхайкхина. И сан бакъо ю, и шу бакъо ю кхайкха. К примеру, ас цхьа нахана цхьа вон хӀума динехь, я Ӏедална вон хӀума динехь, вай идейна цхьа, иштта цхьа нийса доцуш цхьа хӀума динехь, со кхайкхича, со цига гӀур вара. ХӀинца ас и кхайкхина, Ахьмад вуьйцу ас. Таппал Ӏад Ӏаш бу, как будто ничего не произошло. Даже пытаются цхьа отмазать, ва дуй, хӀа, иштта ца аьлли, хӀара ахь иштта аьллерий бохуш, и цхьа пайда боцуш даккха гӀерташ и хӀума. Шаьш нагахь санна Делах кхоьруш балахь, шаркъ дезаш балахь, тӀаккха вай Ӏадатехь иштта схьадогӀуш хӀума ду-кх и, цхьа хӀума тӀеӀоттаелча къастош хӀума. И ду-кх ас аьлларг, и ду. ТӀаккха дуьхьал жоп дала деза, дика ду, вовшахкхетар ду аьлла. ТӀаккха схьагуш долу сурт муха ду, хӀорш Делах кхоьрий теша аьлла. ХӀокхарна шаркъ дезий теша, хӀокхарна Ӏадат дезий те вай. Иштта цхьа ойланаш кхоллало. Цара и хӀумаш лелийча бохург ду сайн, цхьа дуьхьал, цхьа пайда боцуш и хӀумаш дийцича. Делахь, и дуьйцур дац ас. В общем, цхьа стратегия разработать е еза бохуша хӀинца. И, к примеру, сан идея ю, сан программа ю, и стратегия ю, дӀайийца, дӀагайта, тӀаьхьарчу хенахь оцу тӀехь болх а бина дуккха. Цундела съездехь сайна хетарг аса а эр ду, Жамбулас а эр ду, кхечара а эр ду, цига богӀур болчара. Вот, дийца хӀума а ду, ала хӀума а ду, то есть ас бохург хӀун ду, тахана дан дезаш долу хӀума, тӀаккха кхане, муха кхане хила еза вай, вай цӀа дохчи, иштта шорта хӀума ду-кх дийцаш, цхьа хаттар шу далахь, шу хаттаршна жоп лур ду-кх ас, Дала мукъ лахь. Сан дара хаттар, вежарий, шу пурба лахь. Джамбулатс делла долу жоп тӀехь мелла тоам ца хилла суна, амма АллахӀ реза хуьлийла. Сан именно шу шинна долу хаттар, Анзор, хьоьга, Джамбулатига, хӀинца Имарат кхайкхинчу хенахь вай Ичкери бух дӀабаьккхиний бохуш, иштта догӀу шуна и хабарш дара, юха оцу цӀахь болчарна, гӀазкхашна дийцар а хилира, Ичкери бух дӀабаьккхи, халифат от моря до моря объявить дина аьлла. ХӀинца аша иштта, хӀинца Джамбулатс юха-юха хьахдо-кх вай юкъахь вай Ӏедал аренца хила дезаш дан а дац олий. Иза иштта цхьа съездехьа или иштта аренца аша лелачигахьа вай Ӏедал дан а дац тхан аренца бохуш, и къамел дича, иза юха а дийцар хуьлий, церан вообще цхьа а бух ца йисна, вот осталась группировка людей, которые ностальгируют по Ичкерии. Иза аналог хуьлий те оцу хӀуманна нагахь санна, вай я Ӏедал дан а дац бохуш вай къамел деш хилча? Муъмин, хьажалахь, башхалла хӀун ю хаьий хьуна, Ичкери бух дӀабаьккхина бохучу хенахь, Доккас, Ӏедал, Доккегахь Ӏедал ца хилла дӀабаьлла лоруш ма бац иза. Доккегахь цу хенахь шен го бара, и оцу Кавказ мел ю дом тӀехӀиттина муджахӀидаш бара, тӀаккха шен цхьацца дом должностяш дӀайилла дом министерский нах бара, аренца гӀо деш нах бара. То есть Ӏедал бух — это не означает наличие определённого правительства. Цунна и правительство оцу нохчийн махкахь яра кхин хӀума ца хилча дом. И тем не менее бух дӀабаьккхина лоруш. Понимаете, вай цхьа хӀун до хьуна аьлча, цхьа дӀаяьлла ситуацеш, хӀинцал ситуацешций цхьа чӀогӀа грубо сравнивать йо вай, вай нохчийн къоман части дом, болезни иза дом. Я тахана махкахь вац и Ахьмад дом. Я дом, тӀехӀиттина ницкъ буй, политик буй, оцу ницкъо дӀаяхьа езаш ю. ТӀехӀиттина эскар ницкъ бац цуьнца дом. Цо переговорш ечу хенахь 2009 году дом, с Ахьмадиций Со диканиг лууш вара, хӀинца Швецехь гуламехь дийцина цара, со диканиг лууш вара, со хӀара а вара, хӀара а вара, хӀара а дагахь вара аьлла. Ца далахьа, оцу гӀазкхаша бохкаделла нахаца вахаар, гӀазкхаша шеца а ца хууш, и цхьаъ гӀалат ду. ШолгӀа далахь, цо уьш Ӏеха а бина, муьлхачу кепара цаьрга чекхдаккхийта валар, иза шена тӀаьхьалаьттина ницкъ боцуш ду. КхозлагӀа далахь, именно и хӀунда ду дохьуна, масала, хӀинца Доккама, цул хьалха хилла волу паччахьо, Ӏабдул-Хьалимс дӀаделла иза дохьуна, шега хьа ма кхаччара дохьуна. Цигахь преемственность ю. Кхуьнгахь я преемственность яц, я мохк бац, я тӀаьхьахӀоьттина эскар дац. Соответственно, Ӏедал и дац дохьуна. Цо просто багахь ду аьлчахь, хуьлуш хилча, тӀаккха Наполеон шестой палаты санна хӀума хуьлу цунах. Любой может себя объявить. И он запустил тот процесс, что появилось ещё два правительства. И ву инициатор вот этой гонки, вот этого спора. Буха и цхьа адамаш тхо ду аьлла дӀахӀитташ хуьлуш бац иза дохьуна. Хьо цхьа, хьалхалера цхьа шира кино яра-кх дохьуна, оцу РомановгӀеран наследник ша ву бохуш, цхьа ши шича вара-кх вовшах къийсалуш дохьуна. Хьо француз, хьо Европехь цхьаьна тӀелоцуш, дӀа ара воккхуш дохьуна, хьо цунна помощь обещать йина, дӀавахийтара цара ши дохьуна. Цу кеппара тарло суна вай хьал тахана дац дохьуна. Иштта вай ша-ша Ӏедал ду аьлла гайта гӀерташ лелаш ду тӀаккха хӀинца. Критика ма е бохург ас цу тӀера ду дохьуна. Критика йича, как будто хӀокхарна хуур долуш, и хӀума духур долуш, и критика ца йича хӀокхарна хуур доцуш, шайн хӀума цхьа денде дӀагӀур долуш санна хета царна дохьуна. ХӀокхарна цхьа а ма дохьуна, дийца а ца оьшу, вай хьал гуш ду. Бух ша иза оцу пачхьалкхан юридически база ю. Кхин вайгахь дисина хӀума а дац. Пачхьалкх бахчам дуккха а ду. Но вайгахь биснарг и бух бен бац. Я мохк вайгахь ца бисна, я Ӏедал вайгахь дац, я къам вайгахь дац, я тӀехь эскар вайн дац. Уьш пачхьалкхан бахча цхьацца бахча ду уьш. И именно юридически бух боцург вайгахь дисина кхин хӀума дац шуна цу Ӏедалх. Кхаргахь я преемственность яц, я избранность яц, я цхьа легитимность яц. ТӀаккха оцу хьолехь вай долуш дерг тӀехьа а теттина, и дац, кхечу кепара ду баьхча, нах белабо вай дохьуна. Аса хӀокхул хьалха къамелехь дохьуна, эцна сайн дийцира. Оцу хӀуманна йолуш йолу цӀе яьккхича вайн халахета вайн, вайн халахета ма ца деза дохьуна. Вай дерг ду олуш елахь, доцург дац олуш елахь, вай больше уважение хир ю, вай сотрудничать дан луур ду. Но когда вай доцург ду моттийта гӀерташ хуьлий, тӀаккха и нах вайх кхаьрда, тӀаккха вайца цхьаъ делахь, как с этими людьми строить отношения, кхарна пачхьалкх хӀоттийча а кхара хӀун лелор ду, кхара цо дуьйцур ду аьлла, иштта хьал хуьлу. То есть вай ваьш хила деза серьёзно уггар хьалха. Хьо цхьана стагца хӀума лелош валахь ду, стаг хьайна эш буьтучу хенахь ду, ахь цуьнца хӀума ца леладой ду. Доцург хьуна ду моттийта гӀерташ валахь, ахь цуьнца хӀума ца леладо. А ваккхана шен цхьа шулер вора, авантюрист вора, доцург ду моттийта гӀерташ вора ду. Из отношений, тем более, ю политика ду. Вот в чём проблема ду. Тахана вай йоцург, Ӏедал доцург, Ӏедал ду а ма баха. Кепаш хӀитте а ма гӀирте ду. Тахана долуш дерш хӀун хала дара царна? Масала, ша министр информации и печати хилла ву иза ду. Создать ас ма боху представительный орган ду. Я являлся министром информации и печати или министром иностранных дел в последнем правительстве Ичкерии. Я являлся таким-то, я являлся таким-то. Депутат шабо. Мы являемся последним, вот, созывом ичкерийского парламента. Вот мы депутаты, которые не предали идею, не перешли на сторону врага. Мы все вместе составляем такой-то орган. За нами стоит молодёжь, масалан, ду. Тхо пачхьалкх денъян гӀерташ ду, пачхьалкх хьаерзо гӀерташ ду. Иштта некъаш дара цаьрга дӀакхийдинарг, Муъмин. И хӀума ца нисделла дохьуна. И нисделла ца хилча тӀаккха, вот гӀишло хьо я гӀиртина, цунах цхьа йисана тисча гӀирсах дохьуна. И гӀиш дукха тишбелла болуша, цунах ялуш яц и гӀишло дохьуна. Кхетий хьо, шайга кегъелла, тишъелла гӀирс бу вайн кхаьчнарг, кибарчиг ерг, де дукъо ерг, шифер ерг дохьуна. Хьо цунах мел чӀогӀа лаппа гӀовш гӀеттар хуьлуш яц цунах дохьуна. ТӀаккха нам остаётся дохьуна, йолуш юридически бази тӀера дохьуна, цхьа вай бохуш дерг съездина дохьуна, цхьа даккха дезаш хуьлу вай дохьуна. Иштта ду иза, вай дац бух дӀаяккхача. Вай, наоборот, цара кегош болу бух буй, единственное, бисина бух и юридически база ю, и цара нарушать деш ю, мелхо а цаьрга ма боху, шен тӀаьхьара бисина болу бух боху вай дохьуна. Тахана вай лелош дерг 2007 году хилларг абсолютно цхьаьна тера догӀуш хьал дац ши дохьуна. Алла реза хуьлда, Жамбулат. Со бусулба нахана, Анзор, ахьа ала хьайна хетарг, вай шинне цӀе яьккхира цо дохьуна. Дика ду, Жамбулат, да, ну, в общем, поддерживаем хьан мнение. Единственное, вай диснарг и юридически база ю, бух бу вай. вай Ӏедал бух, вай то, что мы Ичкерия, то, что там конституция, ша долу хӀума, как бы и ду-кх вай дисина юридический база. И остались вот эти люди, бисина нах там, бывший депутатши, тӀаккха министрш бу, дийна болуш тахана бисина. ТӀаккха вице-премьер, там, Ӏама бахар министр информации, печати Ахьмад хуьлу иштта, тӀаккха исполняющий обязанности председатель парламента ву висина. Оцу наха и цхьа-цхьа ловза деш, хӀара хӀума, кхунна хӀума ца дина, хотя цаьрга дӀалур дара, вовшах кхетта, цара дан дезаш а дара, и цара хӀумма дина дац, церан барт ца хилла, и барт хуьлуш а бац церан. Вовше тӀехӀой, кушка чай малий, къамел дай, цхьа дӀадерзадай шен. И Жамбулат тӀаьхьа а баьххай, аса а баьххай цаьрга. Вот, ну, и деш дац цара. Мел кхайкхамаш бичий ца ду-кх цара и хӀума. ТӀаккха примерно хӀинца суна хеташ дерг, ас бохуш дерг, например, то, что я хочу донести, тӀаккха къомо цхьаъ дан деза-кх, нахаца дан деза-кх. Нах оццаьрга кхайкхина, я шаьш дина уже приходится и хӀума леладан а даже. Хьалхара дина ма дац. ХӀинца дуккха йоцуш аса хьалха эфирехь элира, воккха ву, там, под 70, думаю, ас боху, делахь, хӀинца шу дӀадовлахь, кхунна хӀун ду аьлла. Возраст шу ма ю шу аьлла. ТӀаккха Далла хьалха муха хӀуьттур ду шу? ТӀаккха Далла жоп а муха лур ду аша? Шу цхьа хӀара хийцамаш, цхьа хийцамаш бан аьтто ма бу, по-любому муха делахь, шу бывший дан ма ду. Аьлчи, цунна жоп ца ло. Жоп ца ло. Каждый считает себя легитимным тут. Так, к примеру, хӀинца со дӀа а хӀоьттина, со лидер нации ву там или главнокомандующий ву аьлча, гӀуллакх ма ца хуьлу цунна, ва ма вац со. Я цхьанна и баха йиш ма яц. Вуьйла цӀа а догӀна, цӀахь цхьа выбораш хилла, нах хаьржинарг хир ву-кх. Вот тогда будет и лидер, вот тогда будет власть, парламент и всё остальное. ТӀаккха Докка, валлай, Далла декъал войла, Далла гӀазот къобал дойла, да, со реза вацара, цо иштта шаг йина, шен цхьа ойланаш царна, шен цхьа ойла йолуш иштта дина хир ду цо, цхьана дикан, но цхьа Ӏедал цӀех, вай пачхьалкх цӀе хийца, я цхьа хийцамаш бан оьшуш дацара, дика а дацара, вайн пайдехьа а дацара, цо вайна дӀабохуш а дара. ХӀинца цул хьалха хилла болу лидерша вай дӀабойлуш, Аллах гӀазот къобал дойла церан массеран, цара дуккха къа ма хьегги, шайн цхьа, муха ала деза, дешша, Ӏилма долуша иштта нах хила ма хилла уьш. Вот, тӀаккха цхьа даже ради уважения к ним, ко всем этим лидерам, хӀума дан дезаш дацара. Единственное, вот, вай лидерш бохуш дерг хӀун дара, и пачхьалкх нохчийн пачхьалкх хила еза, тӀаккха бусалба пачхьалкх хила еза. Вот, и что нам больше надо? Кавказ гӀовш тоха лаарх вайна, и гӀовш кхийтар яц, по-любому тахана кхийтар яц, и 10 шо даьлча, 20 шо даьлча кхийтар яц, и сен аьлча, къаьхьа ду вай Кавказехь, дуккха питанаш ду гӀазкхаш тесна. Вот, цкъа вай нохчийн пачхьалкх и деоккупировать йина, и дӀахӀотталахьара вайга, вай дӀабойла бу амиршна ма лаара. Иштта хӀума ду. ТӀаккха и сомнение ю-кх, Жамбулат, ахь бохург иза ду-кх. Вежарий, кхин цхьа хӀума а эр дара ас хӀинца насчёт, а хӀинца дан йиш яц иза олу хӀинца, вот съезд йолаелла, ас ма боху, этапы пройдены, ас и пример даим ялайо ас, когда вай школехь доьшучу хенахь, вай всё время пройденный материал повторять деш ма ца Ӏай вай ду. В течение года несколько тем, несколько этапов проходим, думаю. Тот человек, который стоит в начале года, вай хӀара дийцинера, вай кху тӀера дӀахьандоьлу бохуш, шуьга цхьа двоечник ву, неуч ву иза, да. Иштта Ӏа ца деза, мы сегодня подошли уже к съезду. Вынуждены, но мы подошли к необходимости созвать съезд и решить наш вопрос. Ну, и в этой ситуации, когда нам заявляют, а, со хӀинца массарна къинтӀера ваьлла, массо а суна къинтӀера а ву, со реза а ву бохуш, вот когда предлагался третий этап круглого стола, решить этот вопрос. То есть первый этап, ас юха дагайойту, цхьаъ маслаӀат дара. ШолгӀа этап разбирательство ю, третий, то есть шолгӀа этап иза, да, разбирательство, третий этап уже обсудить, согласовать прилюдно ду. Нахана тӀехь, хӀунда аьлча къайлакхула дийца а дийцина, нахана тӀе цхьа единое решение араяккха маслахьат хӀума боху вай гӀуллакх ца хилира. И щас всё, думаю, цу юкъахь цхьа промежуток хилира вай, думаю, бездействие. Ну, хӀара тӀом балале, хӀара цель заявленная яра, но тӀамо ускорить йина хӀара процесс, ну. ТӀаккха тахана и йоьдучу четвёртый этап и съезда йолуша, как призыв вернуться к третьему этапу. То, что было запороть динарг дуй, круглый столехь, ду, аьлча шведский столехь под круглый стол. Запороть динарг хӀинца юхадовла бахара, иза четвёртый этап тӀе дӀа ца дахийтар санна, новкъарло яр санна хӀума ду иза, ду. Цундела аса вайн накъосташка, хӀуманех кхеташ ладугӀучаьрга дехар до, именно оцу стагца, цӀе а йоккху цунна Ахьмада, цуьнца вовшах ма деттало, вахьа ма хийша, ду. Ас и хӀунда боху, ду, ас хӀинца цӀе ца йоккху, ду, вай цхьа вежарий Украинехь, ду, кхин нах тӀаьхьара ца бовлийтина, ду, вахьа хевшина цаьрца, ду. ТӀаккха и цаьрга вахьа хевш бохуш цхьа чӀогӀа лераме нах юкъа а баьхна, ду. Цхьа дика цигахь, цхьа материалаш ара ца евлла, ду, хӀунда аьлча и йовлийта ниет ца хилла дела. Амма соьга лично хабарехь суна Ахьмадна юкъабевлла лелаш йогӀу нах бу иштта. Вахьа хевшийта, барт байта бохуш, ду. Уьш ма тӀаккха бертахь боцуш болу нах багарбан боьлча, ду, уьш бу-кх шайн чай молуш нормально бертахь Ӏаш бац цара уже от того, что сели, поговорили, ду. Иштта шанс ло вай, ду. И цхьа хӀума хийца гӀерташ дохкуш ду вай. Цхьа реформе гӀерташ, цхьа изменение гӀерташ, вот тӀашарахь хилла долу хӀума хийцо гӀерташ, ду, дохкуш ду вай. И санна долу къамелаш, и санна долу цхьа генара ца гуш долу хӀумаш, и реформа сацайо вай, ду. Поэтому ас призвать ю кхечу болу нахе, ду, и ма де, ду. Аса а дӀа аьлла, со цкъа а дуьхьал хилла вац маслахьатна, со цкъа а дуьхьал хилла вац бертахь хӀума дерзийтарна. Делахь тахана цхьа ког тхоьга бола, цхьа некъ тхоьга бола а байтина, и некъ скомпрометировать беш болу ког ас боккхур бац. Если до сих пор остались надежды на то, что можно решить вопрос утверждением своих полномочий, пускай это будет прилюдно, там, всё. Вахьа а хиъна, цхьа къайлаха вахьа а хиъна, хӀа, иза цига тӀе вахара, иза цо куьг, цуьнга куьг делира, цаьршинна юкъахь хӀума дац бохуш, букъ тӀехьа догӀана, хӀинца Швецехь хилларг санна, цхьа нах хаза документца догӀана, тӀе а оьхна догӀана, цунах арадаьлларг вайн гина, и санна долу хӀума ас хуьлуьйтур дац догӀана. Соьга хабар дийца лууш валахь, Ахьмада, ас некъ цунна кховдийна бу, кхин цкъа ас и дага а боуьйту, бовза а бовзийта, хазаза болчарна, шен бакъо в публичных дебатах, массарна адамашна хаза а хезаш, хӀунда аьлча массо а адамийн хьакъ луш вопрос ду иза. Массо а адамийн хьакъ долуш вопрос ду иза, нохчийн къоман пачхьалкх, Ӏедал бух. Иштта дийца дезар ду соьца. Ца дуьйцу догӀана, кхечу кепара дийца, некъ ца бисна. Хьалха бара и некъаш, хӀинца ца бисна, уьш дӀабевлла догӀана. ХӀинца вай съездан кечам беш ду, вай съезд йийр ю догӀана. И хилла кхин а ши бутт хан ю. Шен дийца хӀума далахь, публичный дебат, всё. Цу тӀехь кхин некъ бисна бац догӀана. Абдулмалик, ассаламу алейкум. Разблокировать вен ваша. Со хеш вуй, со хеш вуй, салам алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллах. Хеш ву, цхьа жима гӀо ма хеза, хеш ву. И тате шозза ю и кханца ву. Вукху доцург дицина араваьккхина ма вара. Анзоре хаттар дара сан. И доккха хьахайча шайна хьаьжцӀа бакъо ца хилар и кхайкхий, и дӀакхайкхо, тӀаккха дӀабахьал белла, дӀакхелхина болу амираш и цаьргахьа ларам бина, ца туьйш вара иза аьлча, элира Анзор. Суна запись хеза, Абдул-Хьалим, Садулаев Абдул-Хьалим, дегӀа вали, цу тӀехь шен къамелехь дехха дуьйцу цо и пачхьалкхехь болу хийцамаш там. Къамел до цо, юха цу тӀехь олу цо, вай массо а агӀора дине доьрзур ду, дин пачхьалкх поправкаш йийр ю вай. ТӀаккха название хьахайо цо, имамат, имарат ца олу цо, имамат хуьлу иза, кхега хуьлу иза олу, иштта и хьахдо цо. Цуьнах лаьцна ву эр Анзор, вала хеташ массарна иштта хилча долчу. Делахь, сан ваша, Абдул-Хьалим, вай ма-вовзара, дика ваша вара, цӀена таг ма вара. ТӀаккха цул хьалхара Жовхар, Зелим кхидӀа берш, цара дуккха къахьегна, цара нийса дерг алар, царна ала хаа а хаьара, церан ойланаш цӀена ма яра. Цара бохуш дерг вай нохчийн къоман, нохчийн пачхьалкх кхоллар, и дара-кх царна лууш дерг, маьрша а йолуш. ТӀаккха суна ца хаьа, в этом вопросе хӀинца цхьа сомнение ма ю ас аьлларг, Ӏабдул-Хьалимс иштта аьлла, кхечо и вуьшта аьлла хир ду, тӀаккха ас аьлларг сайн мнение ю. ТӀаккха вайна езарг хӀинца дӀахаьттинчуьнга, всё равно къомо хӀун боху хьажа ма везий, къоман хӀун лаьа, тӀаккха и къам ма дуьхьал далахь, тӀаккха хьоьга я тӀом балур бац, я хьоьга пачхьалкх кхоллалур яц. ЧӀогӀа хала хир ду. Цундела цхьа надо вот это учитывать, къам муьлхачу агӀор лаьтташ ду, къоман хӀун лаьа теша аьлла. Тахана вай ура аьлла, имарат аьлла дӀакхайкхича, вайга цхьа а имарат кхоллалур яц, къоман ца езахь. Иштта, примерно сайн мнение яра-кх ас аьлларг. Суна, сайн мненица юха боху ас, суна сайн нохчийн пачхьалкх еза, абсолютно цхьанне хӀуманах зависимый йоцуш. Да, цхьа договорённости с соседями и так далее, им обычно хӀума ду. А так суна сайн нохчийн пачхьалкх еза-кх. И оцу ойланца аьллера ас. Вуьшта Ӏабдул-Хьалимас дина долу къамелаш ас ладегӀна, кхечара дина долу къамелаш. Анзор, со ала гӀертарг хӀун ду, вайна дезарг, ца дезарг, амма иза ала гӀерташ вацара со. Со ала гӀертарг хӀун ду, и дӀакхайкхияр, и хӀума цхьана доккхий тӀехь доций билгалдаккха гӀертара со. Цунна массара а, цунна бехк буьллуш, иштта хьахадо дела, иза дӀабайлахь ца висийта хӀуманна тӀехь дуй, иза билгалдаьккхичи, оцу доккхехьа болу ларам гуча а боккхуш, цхьа справедливо хир дара иза дуй, цул хьалха кхечара а цхьацца бахьанаш лелийний билгалдаьккхича. Саваш, со дика кхета хьуна, валлахӀи, наха хӀуъа дийцарх, тӀаккха и дуьйцуш берш муьлш бу вайна хаьа, аса доккхина дукха чӀогӀа ларам бу, ас хӀинца даже в первую очередь, иза шен махкахь вара, гӀазкхашна дуьхьал тӀом беш вара, цигахь вай цӀахь цо шен са дӀаделла. Делан дуьхьа, къоман дуьхьа вата леташ дӀаделла цо и са. ТӀаккха тахана и къамелаш деш болу нах, доккхина цхьа ала гӀерташ берш, церан абсолютно бакъо яц цунна хӀума ала. Аттам ду, Европе вахийний, я кхечахь вахийний, къамелаш доккха иштта варий, доккха саьрдан динерий, Делахь, доккхас лелийна йолу мачаш тӀе а йоьхна, цо бина болу некъ ца дӀабоху беза, тӀаккха ала деза цара, доккхина олуш дерг. Аса, да, цо дӀакхайкхияр, са критика олий, са мнение ю, оьшуш дацара, как бы, в тот момент боху ас. Но уважение было. Ас цхьанна меттехь нохчашна хьалха, я политикаш, кхиболу политикашна хьалха ас аьлла, и даже приводил вот эти примеры, сен, в первую очередь, вай цӀахь вара, тӀом бина, мостагӀчунна дуьхьал летта вара. Кхин цхьа хӀума ду доккха, Грузехь волуш. Суна вай амиро Масхадовс хьаьнге хьайтина хаьа кассеташ. Просто дехарш деш ма яхьийтина цо. В первую очередь дехарш деш, цӀа дуьйла, шена уллехь накъостий беза, министрш, арабевлла амираш, депутаташ, тӀаккха вице-премьерш, Ахьмаде яхьийтина цо, Закаевга масийтта, Доккига яхьийтина, Доккига тӀаьхьа яйтара цо. В общем, со хӀун ала гӀерта, цхьа да дуй, цхьа да таханца Доккина хӀума олуш берш. Уьш цӀа ца бохура, даже шайга иццал дехарш дичи, шайга оццал приказ деачи. Докка шега кассета схьаеача, гинчара дуьйци, шен иштта чохь хенахь, шен вежаршца иштта хенахь, кассета еана хилла, чу тӀаккха юкъара тӀе а йиллина, ладоьгӀа, юха Доккас дукха ойла а ца еш, шен накъосташка, шен вежаршка аьлла: «Так, вай амиро цӀа дуьйла боху, шена тӀаьхьахӀуттуш верг тӀаьхьахӀотту, ша цӀа воьду», аьлла. Иштта цӀа веана ву Грузера. ТӀаккха и ларам бу сан, уьш, ас ма бахара, и критикаш, горе-критики, горе-политики. Уьш тахана, хӀинца дуьне мел ду, баьржина бу тахана, вахахойшна гӀуллакх критиковать веш. Кхетта хьуна мегар ду, Дела реза. АллахӀ баркалла къобалдойла массеран. Салам алейкум. Нисдолуш дац, ас цхьа хаттар дийр дара. ТӀаккха вай хӀинца муьлххачу хенахь тӀом болу хан, боцу хан, цхьа иштта долу коьрта къомах, къоман хьокъехь долу хаттарш, оцу хӀуманна тӀехь къовсамаш хилча, цхьа обратиться деш, цхьа вай тӀетевжаш, Ӏилма долу нах, дешна нах хуьлуш бу-кх дуьхьал. ХӀинца хӀара санна долу цхьа вопрос юкъаегчи, ца кхетамаш юкъаегчи, оцу баккхий наха хӀун бу, хӀун олу а хьожий, то есть и дешна нах, то есть и ду-кх вай, цара хӀун олу а хьожий, дино хӀун боху хьовсий, цхьана хӀуманна тӀедогӀуш хиларх, хӀинца иштта серьёзно хӀума арадаьккхина лелаш ду вай примерно. Иштта долчу меттехь буй вай иштта дешна нах, мила ву иза, аьлла, иштта хаттар дара сан. Берс, хьо варий хаттар динарг? Берс, цул тӀаьхьа лур ду хьуна ас. Дела, дешна нах вай, ма хаьара, вай нохчий ду хьуна. ТӀалибул Ӏилмаш бу вай ду хьуна цхьа воккха Ӏелам стаг вай нохчий, вевзаш суна хаа ца хаьа ду хьуна. Дуьнен чохь бу баккхий дешна нах ду хьуна. Оцу мутаӀеламашка вай, оцу ТӀалибул Ӏилмашкахула хаттарш хуьлу вай, иштта хетта а хоьттуш дина вай, хӀинца оцу ваьш дина долу некъаш. ТӀаккха вайн юкъахь болу вай вежарий, дин вежарий, шуна бевзаш бу ас тӀе ца йилчий цхьа. Уггар хьалха Сайд-Ахьмад ву иза, Барт-Маршо. Хьалхара дийнашкахь дуьйна цхьаьний кхоьллина, цхьаьний хьавеана ду хьуна. Цуьнгахула а хӀиттина, кхиболу вежаршкахула а, цуьнгахула кхиболу вежарий а бевзаш. ТӀаккха цара баккхий Ӏеламчу нахе хаттарш дӀа а дохьуьйтуш, жоьпаш хьа а оьцуш, динехь даг ца долуш дин дац вай ваьш динарг ду хьуна хӀинццалц. Вуьшта вай цхьа, хӀара суна дага а догӀуш, аса Ӏакъидатехь нийса кхетам болуш, дешчарах, баккхийчарах, Ӏилма долуш тӀаьххьара вай дӀаваьлла, ког боцу Ахьмад олура цунна ду хьуна, Бачи-Юьртара, и вара кхин. И дӀаваьллачул тӀаьхьа кхин иштта баккхий Ӏелам нах биса а бисний те вай ду хьуна. Дела реза хуьлда, Джамбул. Хаттар лур дара ас цхьа ваца. Хаттар дара. Ассаламу алейкум ва рахматуллах, дерриг марша догӀийла. Болатиг ду хаттар. Джамбулат, хӀинца и Кавказан вопрос дуй вай, хӀинца кавказский общий олуш долу хӀума. И хӀума интервью луш хуьлийла, вуьшта хуьлийла, цхьа юккъе чёткий цхьа доза хадо деза аьлла хетий хьуна. Масала, тахана и Кавказ, Кавказ, Кавказ бохуш мекъал де лулахь болчу наха. ТӀаккха и Кавказан вопрос деш хилча, и цунна цхьа муха аьлла, цхьа хӀума цхьа бехкам хӀоттабан олий оцу нахана Кавказан, кавказский еза, общий еза, хӀара хила деза аьлла, цхьа бехкам хила беза оцу нахана. Тахана имамат йолчу хенахь, Шамил волчу хенахь вайн дагадогӀу, Дагестанах кхоалгӀа дакъах цхьа дакъа вай дацара имамат юкъахь, хьуна суна чул дика хуур ду. Ерриг Нохчийчоь цӀергахь йогуш яра. Иза хӀинца и эмират йолчу хенахь вай, и берриг тӀом, и дерриг гӀаланаш юучу ягош еш Нохчийчохь яра. Тахана и общий кавказский бохуш долу хӀумаш хила лууш, и Кавказ къам делахь, вай къам санна хьалагӀаьттина, и шайна тӀе бомбаш еттийта реза а болуш, дерриг къам митингаш еш, ара а болу вай санна мотт тухуш, и дерриг юрташ вайш йоха яйта ца боху, кийча хила беза боху. ТӀаккха вай ван а вогӀу, вай дехьа-сехьара цхьа 100 саг, къонахий, гӀалгӀай, суьйлий, вай вежарий, къонахий хьа а богӀу, царна паргӀато шайна еш, уьш хьакхаьчча, и дерриг къам ду моьттуш, оцу вай къомах цӀий цӀерга нах догуш хуьлу вай къам. Цундела и лаа бохучарна иштта цхьа условий, интервью луш хилахь, кхин хилахь, иштта цхьа чёткий цхьа позиция хила еза аьлла хета суна, хьуна хӀун аьлла хета, Джамбулат, цунах? Берс, Делахь хета суна и позиция хила еза аьлла ду хьуна. Хьажал, вай приоритеташ олий ду хьуна, цхьа шеко яц бусалба нахана дуьненан юкъара бусалба пачхьалкх еза. И езар массаьргахь бусалба нахехь даг чохь хила езаш ойла ю иза ду хьуна. ТӀаккха и елуш ца хилча тахана елуш яций, я тахана вайна хьагуш долу умматций елур яций, цу тӀехь шеко яц ду хьуна. Вай уммат дуккха хийцадала дезаш ду и пачхьалкх ярхьама. ТӀаккха и маца хийцалур ду ца хууш, маца и хийцалур дара бохуша, вай нохчийн къоме елур йолуш яц и пачхьалкх ду хьуна. Вайна тӀе ца дужу и тӀаккха. Цул тӀаьхьа цхьа шеко йоцуша, Кавказера пачхьалкх ю, иза аьтту хилча вайна более желательно ю иза ду хьуна. Жимма Нохчийчохь пачхьалкх хуьлучул, оцу тӀехь, оцу ойлан тӀехь вай массо а лидерш хилла, Шайх Мансур тӀера дуьйна вахьа буьйлабелла ду хьуна. Цара хьаьгна хаьа вайна, имам Шамиле волу Тайми Бибулат а, вроде бы нохчийн лидер хилла иза, но цо еш йолу пачхьалкх чохь а хилла гӀумагий цхьаьна бехаш. ТӀаккха кхиболчеран муххале а хилла, иза Ӏалбиг-Хьаьжа дона, цо кхуллуш йолу имамат чохь а дона, Дагестанера сайлой хилла, Гумбетовский районера суьйлий хилла, Ӏандой хилла, нохчий хилла. ТӀаккха иштта Горский республика светский образование елахь дона, Тапчирмовец, иза вайн ма хаьара верриг Кавказ къаьмнаш чулоцуш пачхьалкх хилла. ТӀаккха даже ДжовхӀар заманахь дона, и Конгресс народов, да, кавказских народов яра иза дона. Иза иштта и ойла яра цо, и массо а лидерш буй, Кавказский республикаш царна тӀе а боьлхуш, цо дехар дира, аша дӀакхайкхийша маршо дона. Цхьаьний чӀогӀа хир дара бохуш. Ну, церан яцара и ойла вай санна, церан хьалхабевллачеран дона, церан партийный номенклатура яцара и ойла тӀаккха. Цунах гӀуллакх ца хилира дона. Иштта цунах гӀуллакх хуьлуш ца хилча, и нах кийча ца хилча, ахьа ма-аллара дона. Цу нехан цу тӀе яхана ойла ца хилча, вай йилур яц и Кавказ пачхьалкх. ТӀаккха вайна дуьсуш дерг ваьш ду дона. Вешан къам дуьсу вайна. Вешан пачхьалкхера дуьсу вайна. Это не значит, что вайна хилча диканиг ца дезара дона. Тахана вайга далуш дерг, вай карахь дерг дан а дина, кхана тӀейогӀу заман чохь хьелаш хийцалахь дона. Ерриг Кавказ чулоцур вай. Дерриг уммат хьалхийцалахь дона. ТӀаккха цу юкъахь цхьа кепара, цхьа кеп хир ма ю оцу халифатий, оцу дуьненан юкъара пачхьалкхий, цу юкъахь, может быть, вай вешан цхьа региональный, или же дона автономный, или же дона цхьа суверенный, ну, как цхьа конфедеративный союз хуьлийла. ХӀуъу и кеп оцу бусулба умматий Ӏеламчу наха листа езаш ю и кеп муха хир ю дона. И обязательно цхьа единый монолитный хьалха ша ма-хиллара хила езаш ца хила а там бу иза дона. Ӏелам нахана дика вахар ду ас тахана, хӀума утверждать ца до ас, как один из возможных вариантов боху ас дона. ХӀунда аьлча цхьа многосоставной хӀума более гибкий хуьлуш ю, чем монолитный чул а дона. Тахана цхьа шеко йоцуш, ДжовхӀарс, Зелимхас, цара массара а идея кавказского единства дона даим чекхъяьккхина ю иза, но цара и шайн дагахь яра аьлла, цу тӀе тийша ца Ӏаш, цара именно нохчийн пачхьалкх ю, именно национальное чеченское государство дона продвигать дина цара. ХӀунда дина иза, тахана первое необходимое условие йолу дела. ТӀаккха и пачхьалкх йиллина а йоцуш, вай кхечу хӀуманаш тӀе перескакивать даро вайн зе дина. Тахана вай критика йича, вай дӀакхелхина вежарий Дала декъал бойла, Докка суна вевзаш сан юкъара накъост. Тхойшинна цкъа а даже цо Эмират кхайкхича, ас цунна агӀор гӀо дош аьлла а дац, я цхьанний муджахӀид агӀор аьлла а дац, царна доӀа дарий, сайга далуш дерг бадар доцург. Амма политикана, ас критика ас йина, массарна а хаьа, сайга лаьчкъа гӀуллакх а дац. Критика хӀунда яра? Тахана, ахьа ма-аллара, перс, тахана оцу нехан кечам ца гур вайн дона, Кавказ юкъара пачхьалкх я. Да, уьш именно и пачхьалкх кхайкха ца йинехь а, Кавказский фронт, Уральский фронт, фронташ хьа, и муджахӀидаш болуш ма барий. В рамках этих фронтов дона, шаьш еш йолу Ӏамал хьаийш йолуш барш Дела шен дуьхьа дона. Но им показалось, что шаьш шайн къоман юкъара хьаваьлла 300 стаг, дерриг миллион сов къам дона, тахана оцу тӀам кӀелхьарчун дала вай йиш еш цхьаъ, вай цхьаъ тардела царна дона. Тахана, масалан, Европейский Союз чу ца йоуьйту пачхьалкх, пока и пачхьалкхехь оцу европейский стандарташна соответствовать деш йолу нормативаш дӀахӀиттаелла цу кхара, хӀокхара чу ца юьту иза дона. ХӀинца а чу юьту иза лаьтташ. Пачхьалкх шу цига дона. Чу яхали дона, Болгари, Балканский дукха странаш. Оцу нормативаш тӀе хьалаьхкалц дона, чу ца юьтуш латтийра цара. Иза хӀун ду, вай хьаькъа, цара хьаькъа, вай кхетам, церан кхетам, вай юкъадуьллуш дерг, цара юкъадуьллуш дерг цхьана уровне дӀа ца хӀуттий, мы не можем это государство сделать, ну. Потому что цигахь уже дисбаланс хир ю, цигахь бохам хир бу, вайн юкъахь къовсам хир бу, бохам хир бу. Оцу къаьмнаша хӀокху пачхьалкхана, юкъара пачхьалкх вайна езахь, цу юкъе чудуьллуш долу хӀума вайчуьнга тера хьал нисдала деза. Нисчуьнга тера ца нислахь, хотя бы цунна ах хила деза дона. Хотя бы половина вай динчун уьш деш бацахь, или же пропорционально своему соотношению, процентному соотношению. Масала, вай миллион ду, 300 тысяч долу къамо хотя бы дона 30% вложить деш хила еза в это общее государство. Или же хотя бы половина этого, 15 дона. Но если они вкладывают 0,010, а мы все 100%, вайга цхьа пачхьалкх хилур яц. Йичи и лаьттар яц, юхар ю иза дона. Цундела ша идея гӀо яц, ша идея вай дуьхьал а дац, вай цхьа а лидерш оцу хӀуманна дуьхьал хилла а бац. Массо а хенахь идея вай чӀогӀа даг чохь лийла а йина, амма и практически чекхъяккхар некъаш вай лоруш ца хилахь а, вай гелур йолуш яц иза дона. Тахана вайна хьагуш дерг Анзорс аьллачунна тӀе вогӀу со, чеченское независимое правовое мусульманское государство. Правовой ас юха билгалдоккху, мусульманский ма аьлла тахана, цхьа нах буй вай юкъабевлла, цхьа диктатураш, дон, цхьа къизаллаш, сразу бӀаьргаш хьалха хуьтту царна, дон. Правовая система может быть любая, дон. В том числе шариат тоже есть правовая система, дон. Но правовая система хилча, цигахь цхьа диктатура а яц, цигахь аз законо бохург массарна а дан дезаш ду, дон. Вайн тахана восточный деспотияш ца оьшу, вайн нохчашна цкъа а и тайпана мегар дац, дон. Вешан синкхетамца, дон, я мегар дац. Иштта пачхьалкх хила, Ӏалашо хьалха хила еза вай. И Ӏалашо чекхъяьккхиний бен, дон, кхечу хӀуманна тӀе дехьадовла ца деза вай. Вай галдаьлларг хӀун дара? Уггар вайна хала мур беанчу хенахь, тӀамо вай Ӏуьйшанчу хенахь, дон, цхьа хӀума чекхдаьхна а доцуш, кхин хӀума дан дуьйладелира вай, дон. Цо бира вайна бохам. Цундела ваьш цкъа долийнарг чекхдаккха деза, вай махкахь дай хила дӀахӀитта деза, вай эскар чӀагӀдан деза, вайна тӀекхевдинарг вухатоха а ницкъ кхочур болуш, вешан махкахь, дон, ваьш бохург дӀахӀотто ницкъ кхочур болуш. ТӀаккха вай лулара къаьмнаш, дон, хӀун до хьаьжжина, церан лаам мел бу хьаьжжина, царна дина гӀо, дон, царна мел оьшу хьаьжжина, оьшуш доцуш деш долу гӀо ма ду, нийса доцуш гӀо шарӀица, дон. Дан дезаш дац нахана, оьшуш дац хьайн гӀо. Естественно, хьайн гонах болу лулахой, хьайна мостагӀий боцуш, хьан мостагӀашна доттагӀий боцуш, нисбан беза уьш, дон. Их надо формировать такими. Хьуна уьш доттагӀий хир болуш, хьуна мостагӀий хир боцуш. Хьо хьайн пачхьалкхана хьо лулахош дӀакъовлуш вац хьо, дон. Аса лулахош воьзна воцуш а вац хьо. И лулахой хьан дика хила безаш бу, уьш гӀо балахь бохам бу иза, дон. Иштта го суна, берс, и вай дан дезаш дерг, дон. То есть поэтапно нохчий маьрша пачхьалкх бусулба правовой. Кавказера юкъара пачхьалкх, тӀаккха кхидӀа, дон, бусулбанера юкъара пачхьалкх, дон. Шен, тӀаккха вай дахарехь вайна цхьаъ дан делча а, дон, я вай берийн дахарехь, вай берийн берийн дахарехь, дон, нохчийн пачхьалкх маьрша хила ма еза дӀахӀоьттина, чӀогӀа а йолуш. Шена тӀекхевдинчун дуьхьало аьтту а болуш, дон, дӀахӀутту иза доккха ниӀмат ду-кх. Жамбулат, сан хаттар дара сан. ХӀинца вайн ма-хаъара, нохчийн пачхьалкх болу ахьа дуьйцуш кхетам тӀехь, ойлан тӀехь дуккха а нах бу. ТӀаккха, хӀан-хӀа, сразу Кавказ вовшахтухуш, и дӀакхайкхо еза, и дан деза вай бохуш а дуккха а нах бу. ТӀаккха оцу шинне тобанна цхьа маршо елла, цхьа вай ницкъ дӀа а хӀоьттина, цхьа вай латтанаш тӀе а дирзина, цхьа хӀума нислахь, АллахӀан лаамца, оцу шина тобанна соприкосновение хилахь, хӀун хир ду аьлла хета хьуна? И ши тоба нохчийн къоман юкъахь ю, я ерриг Кавказ юкъера юьйцу ахь иштта ши тоба? И кхетане суна. Нохчий бохуш дуьйцу. А, буй, а. Делахь нохчий уьш балахь а, вай а царна кхетам нийсаниг дӀабала беза аьлла хета суна. Сица дийцинарг а, соьга хьадийцинарг берс, в принципе, иза дара, вай цхьаьна тера ца хилча, ялур ю вайга цхьа пачхьалкх, дон. Масала, гӀебарталош юкъера, дон, цхьа 100 стаг ву и пачхьалкх ялуш. Уьш, дон, ах миллион сов адам ду моьтту суна, дон. ТӀаккха оцу 100 стаге, 200 стаге шен дерриг къам переубедить далур дуй ша, вай маьрша пачхьалкх еза бохуш тӀехь, дон. Далур ма дац и цаьрга иза, дон. ТӀаккха я вайгахь ницкъ хила беза, ши некъ бен бан а бац хьо цхьа пачхьалкх шоръеш валахь. Я ахь цуьнца бертахь шорйо и цхьаьна а кхета, союз йо ахь. Я ахь хьайн ницкъанций, дон, тӀе а воьдий, хьайн Ӏедал царна тӀехаа доккху ахь царна, дезахь ца дезахь, дон. И ши некъ бен цигахь бан а бац. Юха кхин цхьа хӀума ду, ахь ницкъаш хьайн Ӏедал цунна тӀехаийча, тӀаккха хьуна дерриг дуьне дуьхьал даьлча, оцу дуьненан ма ю шен интерес, дон. Оцу дуьненан дуьхьал даьлча, дуьненан дуьхьал баккха хила ма беза ахь ницкъ, дон. Аса хӀара хьалаьцна а ма ю, аса шуьгара дӀалур йолуш ма яц цхьаьнгге а аьлла. ТӀаккха вай тахана жима къам ду вай, вайга далур долуш хӀума дац иза, дон. Цундела вай кхеташ хила деза, бертахь бен вайга Кавказера юкъара пачхьалкх ялур яц, дон. Ай бертахь я и нах шаьш кхеташ хила беза, и кавказхой шаьш кхеташ хила беза иза, дон. Уьш кхеташ ца хилча, вай ваьш пачхьалкх яр тӀехь, вай ойла тӀе а яхийтина, и вай ца кхеташ болу вежаршка ала деза-кх вай, хьовсийша, вежарий, тахана аша бахарх, дон, вайн тахана аса Дагестанехь хилларг ма хаьа вайн, дон, гӀо деза аьлла цхьа определённый маргиналаш хьабаьхкира цхьа кучка, дон. Царах тӀе элча теша а теш дӀабахана, вайн зулам хилира цунах вай хьалхабевллачарна, дон, тӀехӀиттинчарна, къомана, дон. Цхьа уже горький опыт есть, дон, кхин хӀума ца хилча. Цундела суна и хӀума жимма шен къоман дог ца луш ма яц, я шина тобанна юкъе цхьа агӀо кхетийча кхетар бу аьлла хета суна-м ца луш. Уьш кхета а бина, вай берриг ницкъ ваьш пачхьалкхана тӀе бахийти вай, дон, уьш кийччалахь. Тхо ду шуьца цара багӀахь, дон, тӀаккха царна гӀо а дийр ду вай, цхьаьна а кхетар ду вай, аьлла, иштта дӀакхето деза аьлла хета-кх суна. Хаттар дан мегар дарий? Хаттар ца луш. Эц гуламах лаьцна хаттар яра суна, цига 26-го сторонникаш хуьлийла уьш, я представительш хуьлийла уьш, Закаев Ахьмади. Уьш бохур болуш бу, я, в частности, Ламаев Муса, эцунах лаьцна информаци ю цхьанна? Со ваша Дела, цунна дукха делла, цунна жоп оцу хаттарна дона. Вай проблема хуй ваьш цхьаьна. Къилба а дой дона, цхьана тагах я цхьана хӀуманах дона, и ваьш дӀайса тӀаккха, ца го вайн кхин дегӀа сехьа дона. Ас со гӀо хьал масуьттаза аьлла-кх, и Ахьмад ди, цунна представительши, уьш цига бахкар, ца бахкар, цхьа а чот яц оцу съездан дона. Шайн лаахь бохура уьш, ну, цунна представительш бу аьлла бохур бац уьш цига дона. Цунна тобанна юкъе нах дона, со хьенех ву, со минех ву, со делегировать вина аьлла, ван йиш йолуш ву. Уьш Ӏедал вай лоруш хилча, вай съезд де еш яц аьлла, вай иза дӀакхетийна ду, со гӀул хьалхара гуламашкахь дона. ТӀаккха Муса дагга ца хаьа суна, ша вогӀур ву аьлла цо. Хьан вогӀур ву иза, ну, цхьа проблема яц. Мегаш ду дера, со просто цара цхьацца заявление йина аьлла бара аса цундела, в частности, Ламаев Мусас йина йолу заявление. Эцинца гулбеллачу нахана хьалха массо а от всего народа вистхила ма вай иза. Цо хӀун ладогӀа иштта. Са ваша, цигахь проблема хӀун ю аьлча, аса элира хӀинца муьлхха цхьа гулам шен цхьа регламент ма хуьлу хӀоттийна дона. В рамках регламента съезд дӀахьур ю, да, регламент съезд елли дона. За определённое время, за неделю-две, а может быть, за месяц регламент заявленный хир ю. Нехан ознакомиться дан йиш хир ю цуьнца, вай опубликовать йийр ю иза дона. И регламент, естественно, йогӀуш верг, иза низам догӀуш хир ву. ТӀаккха низам лардан деза ша дӀаваханчу меттехь дона. Ткъа вуьш цхьа проблема яц, в рамках регламента дона, хаза как по форме положено шен мандат кечйина, или же просто как слушатель съезда, как желающий принять участие в нём, стать свидетелем исторического события. Муьлхха а нохчийн къоман цига хьаван йиш йолуш. Цхьа шеко яц иштта, масала, регламентан низам хила беза, дера аса хила. Массарна. Сан дара оцу гуламах хаттар, Джамбулат, насчёт места проведения именно хаттар дара сан иза. Иза Туркойн-махкахь а цига гонах дӀа дуккха вайнах болуш бу цигахь. ТӀаккха церан, вайн массарна ма хаъара, кхуза агӀо бахка и виза яларца, бахка атто ца хиларца хало ду. ТӀаккха иштта йоккха съезд хӀинца, шун ният царна йоккха съезд ян гӀерташ хилча, иштта и нах а тӀекхоччехь, я йича аьтту гӀоле хир дацара иза? Муъмин, хьажалахь, тӀекхоччохь аьлча, масала, хӀинца сан гӀазкхийн паспорт цӀена хилла а дац, сан хӀинца а дац иза дона. Суна, масала, Туркойн-махка ваха йоккха проблема ю-кх дона. Сан французский гражданство яц, ас и принципиально яьккхина яц. Сайга яккхалуш яц дона. ХӀинца принцип суна практически агӀор бале яьлла дона. Ичкерийский гражданин ву со дона, кхин цхьанний гражданин хир вац бохуш, шо дийне хьавеана со. Тахана вахар-вар тӀехь суна проблемаш хуьлу и бахьанехь дона. ТӀаккха со санна кхин нах хир бу аьлла хета суна шортта оцу гуламехь дакъа лаца а лууш, Туркойн-махка, масала, бахалур боцуш. Вай Европера арахь дича, мичахь бийр бара и гулам, оцу Туркойн-махкахь бийр бара-кх иза, масала. Оцу Туркойн-махкахь болу нохчий, хӀокху Европера нохчий а буьстича, хӀокху Европехь нохчий дукха боху бу дона. Дукха кхуза а дукха бу-кх дона. Ца шозза хилла ца Ӏаш. Цундела суна рационально ца го иза, масала, Туркойн-махкахь яра, тӀаккха кхиболу махкашкахь вообще адам кӀезиг ду, Азербайджан, Ӏарб-махкашкахь, цигахь адам кӀезиг а ду, я цигахь аьтто даже хир бац кхузахь санна и дика чекхъяккха. Юха кхин цхьа предложение яра Украинехь бича хӀун дара те аьлла. Украине тахана вообще нах бахалуш а бац в связи с войной, визовой выдача виза сацийна ю цигахь дона. Тахана вай нохчийн къоман гулам балар цига адам вайга чу дигалур дац дона. Тахана ахь муха кегийчий дона, хӀокху Европехь и гулам бар бен, кхин цхьа агӀо ца юьсу вайна. ТӀаккха оцу Туркойн-махкахь болчеран, цхьаболчеран виза яьккхина а кхуза бохийла а хир ду. Бохийла доцучеран, цигара адам, цигахь мел ду ца хаьа суна нохчийн адам дона. Бес-бесара цхьа терахьаш хезна суна, 15 000, 20 000, цхьаболчара 40 000, оцу бу бац ца хаьа цигахь хир бу аьлла ца хета суна. Цу наха шайн векалш хьабахкийта йиш ю аьлла хета суна хӀокхахь, хӀунда аьлча вай нохчийн къам цхьа чучча гергарлонаш долуш къам ду вай, кхуза шайн ваий стаг воцуш хир вац цхьа а дона. Иштта хӀокху Европехь и гулам дӀабахьар уггар нийса сацам хетта-кх тхуна. ТӀаккха и хаттар дара-кх, хьенех вогӀур вуй, минех вогӀур вуй, оцунах вообще ца кхета со догӀна, юха-юха и суна цӀе йийха а ца лаьа догӀна, и таг вуьйцу догӀна, суна бакъдийча, вай керла хӀума, хӀокхул хьалха йийцира-кх вай тема догӀна, керла хӀума доладар, вай кхетадеш цхьа хӀума ду, и съезд керла хӀума доладан еш ю шуна догӀна. Ширнаг денлур дуй, нислур дуй, меттахӀоттур дуй бохучу дог диллина еш а ю шуна и съезд. Я нис ца делла, я метта а ца дахделла, я ден ца делла догӀна. Цунах далуш хӀума дац иза догӀна. ТӀаккха ширнаг юкъахьерча дара догӀна, цунна и тема даже цига йийцар, и цига вогӀуш верг, конечно, массеран осознание хир яц, стаг цига мила ван йиш йолуш ву. Но оцу регламент тӀехь, оцу дӀайийцина программа тӀехь съезде гуш хир ю, что тахана дӀадаьлларг дӀадаьлла ду, тӀаккха вай хӀокхул хьалха дийцира-кх и шерашкахь хилла хӀумаш догӀна. Пачхьалкхан даим шен хийцалуш хьа ма йогӀу и догӀна. Оцу 10 шар чохь вай пачхьалкх маьрша йолу 9 шар чохь догӀна. Дукха хийцамаш ма хилла цу пачхьалкхе чохь, законодательный базехь хийцамаш хилла. Практически догӀна исполнение, исполнение вай оцу правительство шу цу чохь хийцамаш хилла, цхьацца моменташ пересматривать йина. Но иза маьрша заман чохь догӀна, естественно, хӀума ду иза. ТӀеман зама йолчу хенахь мостагӀчуьнца латар хьалха ду, чуьра хийцамаш важно ца хуьлу. Единственное, оцу мостагӀчух эффективный латар ду, цу дуьхьа дан дезаш дерг дан дезаш хуьлу, как временная мера военного периода, чтобы эффективно противостоять врагу. Но это не значит, что это системные, цельные, ну, какие-то изменения. ТӀаккха вай тахана хӀокху заманахь хӀинца а вайна, конкретно вайна тӀехӀоьттина хьал ду. 92-й год, 2002-й год, 97-й год, 99-й год, и хӀумаш дуьйцу вай догӀна. Да, уьш хаа деза, уьш учитывать дан а деза. Но тахана вай цхьа хийцам бан гӀерташ делахь, тахана вай цхьана Ӏалашоне кхача гӀерташ делахь, уггар хьалха вай тахана хаа дезаш дерг, чот езаш дерг, тахана вайна тӀехь лаьтташ долу хьал ду. Тахана вайгахь йолу проблема ю вай осознавать ян езаш ерг. И хӀун проблема ю тӀаккха бен вай цунна нийса сацам бийр бац тахана. Тахана вайна тӀехь лаьтташ йолу проблеме хьаьжжина, вайна тӀехь лаьтташ йолу ситуаци хьаьжжина сацам бан безаш ду вай. Вукхарна тӀера отталкиваться а деш, хьалха хиллачарна тӀера догӀна. И бен нийса сацам бац шуна, и бен нийса некъ бац шуна. Цхьа а вай пачхьалкх дӀабоккхуш дац. Вай просто тахана долу хьал, долу и кху проблема хаа лууш ду. Джамалат, хезий со? Хорошо. Цхьа уточнение лур дара суна, ас и хаттар хӀунда динера, уьш цигахь ган лууш, я уьш именно из представительш хуьлийла уьш, эца именно Закаев уьш ган лууш а ца бара сан, вообще цхьа хаттар дара сан уьш цхьа ца гӀуллакх кхин чот еш, царна чӀогӀа уьш ган лууш аьлла хаттар дацара хьуна сан иза. Кхетий со, согласен. Суна хета цигахь, масалан, юха тӀаккха а догӀна, цӀе яккха езаш ву. Ахьмад, масала, цо ша премьер-министр вац, шеца а цхьа нах бу, хӀорш а нохчий бу, ша нохчий ву. Аша керла еш йолу орган юкъахь догӀна, тхуна как реальная сила политическая, мы хотим быть представлены, боху, проблема яц цигахь догӀна. И орган ечу хенахь. Но цо ша правитель ву, ша премьер-министр ву. ХӀара пачхьалкх ша ларбинарг бух бу, хӀокху бух тӀера догӀна. ДӀай-схьай ца теӀича хӀун ду бохуш, хьа ма кхийкхадой цо догӀна. И сица цо деношкахь юха кхийкхадо цо догӀна. Это значит, что это на одну йоту догӀна, юхаваьлла ца хилар. Олу хасаш догӀна. Ни на одну йоту юхаваьлла вац и стаг догӀна. С этих позиций цигахь оьшуш вац догӀна. И шен позицеш тӀе Ӏад Ӏан мегар ду, иштта хеташ верг, и Ӏедал хеташ верг, и Ӏедал бух хеташ верг цига дӀатӀеваха мегар ду вай. Это мы просто прямо и честно заявляем, вай хӀума дац, и стаг емал вар дац и догӀна, ца вашар дац и догӀна. Вай къобал ца деш хӀума ду иза догӀна, къобал дан йиш йоцу хӀума ду иза. Вайн бакъ дац и хууш дан хӀума ду иза. Но если есть люди, которые верят в это, то цхьа проблема яц. Шайн кхетамашка хьаьжжина, шайн тешаме хьаьжжина дӀа а бахана, дӀахӀиттича бохуш бу уьш догӀна. А вуьшта мы понимаем тахана, вай еш йолу керла. Иза с учётом всех наших политических сил ян езаш ю иза доху. Но вайна кхин цхьа а ма хаа деза, вай мел чӀогӀа учитывать дичи, не все политические силы даже захотят участвовать в этом. Не все придут. Кто-то придёт, кто-то не придёт. Но ца баьхкинчеран проблема, и церан шайн проблема ю. Баьхкинчара цигахь в любом случае шаьш арабаьхна болх хьабийр бу. ТӀаккха иштта массо а юкъа а лоцуш, оцу хӀуманех кхеттарш ду, хӀара хийцам бан безий, цхьаьна дан дезий кхеттарш юкъа а лоцуш, хӀума дийр ду. Чем больше туда людей придёт, тем меньше у нас останется противоречий. С этой позиции дика ду иза доху. Чем меньше туда придёт у нас, тем больше останется в обществе противоречий. Но всё равно это будет позитивный шаг, потому что это будет начало нового, начало реформы это будет. А вуьшта ситуация, Анзорс элира уточнить деш, и 17-й год ца хилийта деш ма ду вай, деш дерг дуй. И цомгуш нах. Лазар меттах долу церан доху, шайна ца дезарг дийца лорича. Ду дера вай тахана 17-й год, цу хенахь хилла противоречиш ца хилийта доху. Противоречиш СССР большевикашна кӀел ма даьхний вай къам доху. Иштта Россига юха вай кӀел ца дахьийта, вай и противоречиш доху, мел цхьа уменьшить е, уьш нивелировать е доху, ният ду вай цу тӀехь. Амма вай ницкъ кхаьчнарг бен хир дац доху, Дала язниг бен хир дац. ТӀаккха и вай ницкъ кхачийта алсам, цига нах бахкийта, хӀара кхетаман болх бу-кх доху, юха бан безаш берг. ХӀинца ши бутт кӀезиг хан яц. Но тӀаьхьара бутт-м вай чисто технически кечам дӀавур ю, хӀинца биснарг цхьа бутт лара мегар ду-кх доху. Цхьа бутт, ах бутт бу вайн биснарг оцу кхетам тӀехь, ма хуьлу чӀогӀа болх бан беза тӀаккха, цундела хӀара чаташ кӀирнах цхьа Ӏозийна ца Ӏаш, кӀирнах шозза а еш, хӀара кхетам болх кху чохь сов баккха беза, кху чохь хеззарг аш шайна кхидӀа доху, шайн бевзачу накъосташна тӀехула доху, хабар дӀадахьа а деза доху, дац хӀорш Ӏабдул-Маликс закачать дина йолу хӀара файлаш кхидӀа яржо а еза, иштта бо сов баккха безаш боху суна. Жамбула, хӀинца аьрдерг дукха наха хьакхаделла хӀума хир ду. Хьажалахь, вай къоман юкъера нах, вайн массарна ма-хаъара, дукха тобанашца бекъабелла бу-кх. Политический разногласиш йолуш, уггар чӀогӀа дин тӀехь разногласиш йолуш, дуккха агӀор бекъабелла бу-кх. ТӀаккха мича тобанехь велахь, муьлхха декъах велахь а, ша верг иштта бӀаьрг биллина Ӏаш ву. Ша верг оцу цӀера Ӏедал дохо лууш ву, хийца лууш ву, цу тӀехь маршо езаш ву, муьлхха кхетамехь велахь, шен къамелаца баккхий. ТӀаккха цхьаверг шен политический кхетам бахьана долуш ца вогӀу цу съезде, важа дуй хьуна, хӀа, Жамбулат, тхан тӀевахча дуй хьуна, это получается, что мы признаём их легитимность, олий ца вогӀу, важа дуй хьуна, дин бахьана долуш, цхьа динца шена цхьа бехкамаш хеташ ца вогӀу. И массо а тобанаш яц, ша верг-м переубедить волур вац. ХӀинца аша дӀахьош болу болх, как бы афиша ю-кх иза. Цига дахкар пайда хилар, кхидерг дуьйцуш Ӏаш ду-кх шу. ХӀинца оцу массеран тобанийн кхетамаш учитывать беш, разновидность учитывать еш, цига массаьрга а цига дахка дезар, цига даьхкича пайда хилар муха хӀун эр дара ахь цу хьокъехь? Сан ваша, хьан цӀена ца ги суна? Жамбулат, цхьана минотан собар де, бехк ма биллахь, юкъара ваккхар. Ансар вара хьоьга хаттар динарг, тӀаккха цхьа хӀума дагадайта лаьара суна, вежарий, вай хӀара дӀайолалуш, элира шуьга хӀара нийсса 2 сахьтехь йийр ю аьлла. ТӀаккха вай хан а хӀинца цхьа 7 минот ю йисина, вай хӀара низам лардеш, иштта вай 2 сахьтехь еш дӀахьур ю-кх вай. ТӀаккха доцца цуьнан жоп делча, тӀаккха далахь цхьа хаттар делла, кхин цхьа жоп делла, юха дӀадерзо дара-кх вай аш пурбалахь. Ӏабдул-Малик, Дела реза хуьлда. Ансар, нийсса цхьа башхалла ю вайн оцу къаьсташ дохьуна. Ахьа ма боху, массо а кепара разногласиш йолуш, религиозный, политический, идейный нах бу вай. И массо а шайн разногласишций, шайн цу юкъахь цхьа дакъа чу а диллина, ва нохчийн къоман юкъара, и мохк маьрша баккхар юкъахь шаьш дакъа лаца гича белахь, массо а хьабахка беза аьлла хета суна. Единственное, вай цига ма бахка, ма дуьйла ца боху вай, вай хьа ма да бохуш дерг хӀун ду цига, тхо Ӏедал ду бохуш дерг хьа ма да боху вай. Тахана и Ӏедал хилча, вай и съезд оьшуш яцар боху вай. Я а яцар и бакъала, Ӏедал хилча цу тӀехь. Хьажал, Ӏедал хилча, Нехан цу тӀехь барт хилча, нах тӀаьхьахӀуьттур ма бара, цу барий цу Ӏедална. ХӀинца ахь юьйцу дуккха религиозный мотиваш йолу нах а цига тӀехь хӀуьттуш бац уьш ду. Не потому, что Жамбулатан или Анзоран я нохчийн махкахочун ца лаьа ду. Царна шайна ца лаьа, шайн кхетам бу цига хӀитта ца беза аьлла ду. Иштта политикан тобанаш дукха ю цига, оцу Ӏедал хетта цунна тӀехь хӀуьттур йоцуш ду. Цундела ша Ӏедал ду бохуш верг вахьдиллахь ду. Цунна накъостий цига хьабаьхкича, цхьа нах ма бу уьш, все равно цхьа тоба а ю иза, цхьа ницкъ бу иза ду. И ницкъ а оцу кхуллуш долу керла хӀуманна юкъахь церан шайн цхьа агӀо хьалаьцна хилар иза вайна доьхкуш дац вай, ца магош дац вай. Амма вай ца магош дерг хӀун ду, шаьш Ӏедал ду, и цхьаьнгге ловза а дойтур дац, и дӀасатеӀадо дац бохург, и цаьрга цхьаммо наха даже цаьрга и ловза дойтур долуш дац, нахана ца хета и Ӏедал, нахана и хетахьара, вопрос закрытый хир дара. ТӀаккха нахана и моттийта гӀирчи, дичи, 100 стаг гулличи, 200 стаг гулличи, хийцалуш хьал дац иза. И нах массо а бахкийта, ас юха тӀаккха олу хьуна, шу массеран мнение тӀейолийла дац, я тхан мнение тӀейолийла дац цигахь дона. Шу хьадаьхкича, тем более йолуьйтур яц аша тхан мнение цигахь тӀе. Амма вай массеран мнение учитывать еш юкъара цхьа дона, цхьа мажлис йина дона. Оцу мажлисе хӀора цхьана тобано шен цхьа стаг юкъа а виллина, хӀора нехан аз, церан лаам, церан кхетам чоьтехь хир болуш, цхьа юкъара хӀума далур ду вайга дона. Я цу коьрте стаг воккхур вац вай, хӀара тхан паччахь ву аьлла, я хӀара Ӏедал ду аьлла. И гулъелла мажлис тӀехь дона, шеран Ӏуьнарло дан, хӀунда аьлча шо а ца даьлча стаг хӀума дакхуьур вац. Шо даьллачул тӀаьхьа билггал цигахь вуьсур воцуш дона. ТӀом дӀабаллалц, вай мохк юхаберзалц, вай массо дер ду ца хаьа. ХӀора шарахь хийцалуш волу стагийн амбицеш сецар яц цигахь дона. Иштта го-кх вайна и гулам дона. Циге массо а бахкар царна шайн хӀуманна, шайн хӀума представлено хиларна са ю аьлла хета суна циге. Иштта тобанаш, разный тобанаш яхкар. Иштта ца бахьа, вай тӀаккха ницкъаш шен цхьа агӀо тӀеяккха езар ма ю оцу муьлхха тобанийн. Цхьаьнгге ницкъаш шен хӀума тӀедаккхалур ду аьлла ца хета суна вайн нахана юкъахь. Оццул чӀогӀа цхьа ницкъ бац вайн юкъахь хӀинца, я хир бу аьлла меттиг бац дона. Продолжение яра со оцу хаттарна тӀаккха. ХӀара тхан кхетам бу, ша верг тхан кхетам тӀе ван веза аьлла хӀума дуй цигахь? ХӀан, дац, Ансар, аьттехьа дац, вай юкъадуьллуш дерг, со юха тӀаккха дӀабаккха, представительный, общий, массеран йолу представительный орган кхоллар. Единственное, вай бохург хӀун ду, иза хьекъало хьалоцуш хӀума ду аьлла хета суна. Иза вай дӀакхелхинчу гӀазотехь паччахьийн сий лардеш хӀума ду аьлла хета суна. Хьекъало хьалоцуш хӀун ду иза дона, пачхьалкх вайн хаьа дона, къам, мохк, Ӏедал, и пачхьалкх ю дона. Мохк, къам вайгахь ца хилча, кхуза аренца Ӏедал хила ца деза боху. Хьекъало хьалоцуш, кхин цкъа дагадоуьйту ас, вай паччахьийн сий лардеш, оцу махкара ара ца бовлуш гӀазоташ хила болу. Иштта и хӀума ду. Иза кхин цхьаммо юхататта хӀума ду аьлла ца хета суна. ХӀетта-вета тахана оцу Ахьмадерриг Ӏедал ца хетар бахьанехь ма ю вайн разногласиш лаьтташ. Иштта и нах, и хӀума доцург вай кхин хӀума дац нахе кхийдош. Иза шу нийса дац бахьа, хӀинца и дийца меттиг ма ю ду. ХӀан, ду, вай Ӏедал ду бахьа тӀаккха. Юха хьалдера хӀума тӀедоьрзу вай. ХӀинцалц вай дихкана латтош 20 шарахь хӀума дуьйцу тӀедоьрзу вай тӀаккха. Юха тупик ю иза дона. Доцца аьлча, тупик йосса и цхьа некъ бу оха ховладина. Вуьшта цхьа идеологи оха навязать еш яц. Цхьа тхайн видение, пачхьалкх, структура оха навязать еш яц. Цхьа а хӀума навязывать деш дац. Единственное, вай хӀун боху, вай проблема ю боху оха. И проблема цара гӀоьртина ю иза, и дӀаяцна дан дезаш дерг хӀара а ду боху. И всё, хьа а дуьйлий, решить дайтинаш вай цхьаьний иза. Кхин цхьаллиг цхьаьна кепара вай цхьаьний нахана ваьш хӀума навязать деш дац цигахь. Просто так хоьттуш дац хьуна, я цхьана стаг цӀарах хоьттуш дац хьуна. ХӀа, Ансар, кхийтира со приблизительно, иштта ду иза. Цундела дӀа боху цига, естественно, хӀора цхьаммо дохьуш санна, тхайн хӀума хьа ма дохьур ду оха цига. Юкъадуьллур ду, иза дийцаре ду. Тахана иза вайна хӀинца хезаш дерг Муслимара арадаьккхинарг ду. Иза, в принципе, шен основашкахь ду хьуна, вай дуьйцучунна цхьаьна кепара дуьхьал долуш хӀума дац, иза единственное практически агӀор ю. Цунах манипуляцеш ца еччахь ду хьуна. ТӀаккха ещё придётся учитывать, что иза шен заман дина закон ду иза, хӀокху заман цунна ца догӀуш хӀумаш а ду. Масалан, иза хӀокху Мажлис Шура юкъахь ду хьуна, тӀам юкъахь активный участник бен хила йиш яц боху. И бехкам вайга цхьаьна кепара тахана ларлур болуш бац, хӀунда аьлча тахана жихӀад юкъахь нах бац вайн юкъахь ду хьуна. Дан аьтто болуш ду. Иштта хӀумаш учитывать деш, дагадийр ду-кх вай вовшах. Вайн цу юкъахь цхьа агӀо карор кара ю. ДӀадуьйцу, хьадуьйцу кхо де хан ю вайгахь ду. Шина дийнахь дийцаре дийр ду вай, кхоалгӀачу дийнахь цхьа сацам бан безар бу вай. Иштта хьа а дуьйли, массара шайн дохьуш дерг шайн. Тахана хьо уггар хьекъал долуш ву, шуна бен хӀума ца хаьа олий, иштта хӀумаш хазийта ду хьуна цхьацца. Сих болчу наха ду хьуна, Делахь, сан ваша ду хьуна, и хьоьга аьлла, я хьуна соьгара хеза хӀума дац иза, хьайн далахь, хьан да, хьайн дерг олас иштта стаге ду хьуна. ТӀаккха дукха хьолахь и аьлча, и шен хьадилла, хьадала хӀума долуш ца хуьлу и стаг ду хьуна. Шен и хьадала долуш верг, иштта претензешций ца вогӀу тӀе, и сразу хьа а вогӀу, салам лой ду хьуна, Делахь, суна иштта хетара, хӀара хьуна муха хета олий, дуьйцуш хуьлу. Цундела цхьа хьагӀий хӀума чӀогӀа ду вайн нахана юкъахь мел баьхчи. ХьагӀ ца лелош, шен хӀума далахь ду хьуна, суна даим интересно хилла-кх ду хьуна цхьа альтернативное мнение послушать дан ду хьуна. Ялахь хьая еза уьш цига ду хьуна, иштта цхьа хьагӀнаш ца лелош. ТӀаккха вай да мукъалахь цхьа хӀума навязать вайга дан а дац, разный нах цига хьабаьхкича, вайна хаа ма хаьа тахана дин тӀехула, масала, хӀара къобалдой уьш, важа къобалдой уьш бохуш. Суна и условиш ю, кхин цхьа хӀума билгалдоккху аса царна. Иза дика тидаме ладогӀа лаьара суна. И условиш съезд хилли вай хӀитто еза аьлла ца хета суна ду хьуна. ХӀокху тӀе тевжина вуй хьо, я вукху тӀе тевжина ву бохуш, цхьа определённый ду хьуна датанаш, цхьа определённый установлениш уьш хӀинца обговаривать ца еза уьш ду хьуна. И ца хилахь тхо догӀур дац бохуш. Цо уже вайга и гулам хаза дика бойтур бац цо вайга иза ду хьуна. Уьш цигахь на месте дийца деза аьлла хета суна. Единственное, цхьа условие ю, что власть вай, к сожалению, то есть правительство вай яц ду хьуна. Елахьара вай съезд деш хир дацара ду хьуна. И цхьаъ дуккха хӀума а дац. И цхьаъ хӀума тӀедуьллуш дац, тӀедоьхкуш дац, тӀедожош дац, хьадеана юкъадиллинарг дийцар доцург. Жамбулат, Аллах реза хуьлийла массарна шуна, Аллах реза хуьлийла, вежарий, йижарий, тӀаккха хӀокху тӀаьхьара дӀадерза деза вай, тӀаккха юха кӀирнахь шоьтан дийнахь вовшахкхетар ду-кх вай тахана ма-кхеттара. Шуна массарна Аллах реза хуьлийла, Ӏадика йойла массеран, марша Ӏойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах. Амин, ва Ӏалайкум ассалам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллах.